Sean Antur, un feliz, feliz anoche, persona aquí en Holanda, y un buen tarde. Feliz merdía, persona allá en Corsó. Welcome, se conoce aquí de la plataforma de entrevista, que mira cómo no hacen de luz aquí, pues, mi mesma, no entiendo aquí. Extraño. O así. ¿Cuándo acaba ahí? Un feliz merdía, pues, en Corsó. Contento con pasando con nosotros, contento con vez más, nos perdonamos un programa aquí, de la plataforma de entrevista, que colega Henry, ¿dónde tú comías? Un beso más, ¿no? ¿Cómo? Hey, hermano, un buen simán, Pablo. Un buen simán para nos seguidores en Holanda. Un buen tarde para los seguidores en Corsair. ¿Cómo está, hermano? El día va un poco pisar. Mi tata más durado un discutico también, ¿ve? Sí, me miraba, sí. Sí, para dar un comentario. Entonces, el día va un poco largo, pero ya, no está así. Para los followers, ¿no? Así nos podemos educar y dar la información correcta. Sí, correcto. Aba, si quiero ir de prensa un rato, voy aquí en Holanda. Sí, más si quiero ir de prensa, pero algo que va a mi obstáculo. Primer día, más busqué información. Entonces, si me fue a la información, como haya, fue a la información que le tuve. Él avisó que está abierto, pero su ruta trata de estar, weis Sí, forzichtig. sí. O sea, entonces, ya, me avisó que está abierto, of botar. Come ti dice? Verzachte, però poco a poco. Sì. Bota apri tour, però bota me ne cosco, bota mi sena, però non sta apri, sì, però non vai lungo cammina. Non stai da Sì. sì. Però tiene che nanan di dia 25, da mira dall'ultimo passo. Da Come Helmut Dietz sta normal. facendo bene, eh? Sì, da come sta facendo bene di 18, per dia 25 18, sì. di due parti, da Helmut Dietz normale openingstijden e nemmeno afscheid van het corona toegangbewijs, dus 3G. Op locatie waar minder dan 500 mensen zijn. De verplichte anderhalve meter afstand. Het dragen van mondkapje. Bij verplaatsingen in de horeca. En in het onderwijs of in de winkel. Een maximale aantal bezoekers. Een vaste zitplek. In bijvoorbeeld de horeca. Ik meen, meneer, het is bijlend. Ik zie het ja. Wat heb je gedaan Cosa aan mi chiedevo parlava però merdia e decisione di drighei te merdia in anotto me non tappa tratta è vero lungo non tappa da Avevo duda twijfel. sì come se che da mantenere drighei però con le Sì, cose anche te per 25 dame anche però grosso a chi non tabini, op plekken binnen waar meer dan 500 mensen bij elkaar komen en hier geen vaste zitplaats hebben, bijvoorbeeld in de nachthoreca of festivals, moet iedereen een negatieve testuitslag laten zien. Ah, met de bissen, ja. Het is weer een Ja, ongeheel. zie, ja, dat kiet, ja, misa, met een tikkie, meneer Kos. Che non ti chiesa che posso mettere al fine a me, ma mi sono weekend mi sta battendo da Rotterdam, no? E lì sta massa, in the mess, ti dico altro. Sì, posso. Ma in effetti, e poi all'osta che vai, basta di acaba. Sì, ti vedi, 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 di E vedi, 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 un caia sumamente drug, sumamente drug. Però yeah, mi sono proprio contento, sono proprio in stress, ma sai che cosa si sente per dire qui? Yeah, sì, anche io sono tranquillo. volatilmente la Baobi, sì, Sì, ultimo sì, dia, sì. però è che fulco, tu costa aprire un dusci che fulano. Non mi visto neanche ma sì, che l'Unione di Parlamento aveva relazionato con prigione, aveva il ministro contestato, pregunta a te, mi vuole che sta contestando ainda, pregunta a Aia del Parlamento, tanto il direttore di prigione anche ha contestato, pregunta a Aia del Parlamento. Botami bisa mita hanya ku e cosa dobi positivo di prison. Sta contento, cosa dobi positivo ti. Che cosa positivo di prigione? Costa positivo di prison. Sì. Costa positivo, like by the way, che ti sente asa poi tu mahende pa patra che mendi. O pi costa nta canando di prison, maniera ku nostra desejados. Con serio? Montesini, ma si siete rodo drat bo bisa. E te asta, lo che tambe do La mia felicità, primo ministro, alla vice ministro di giustizia, Pisasse, mi ha visto che aveva la vita in Parlamento, dopo di allora, dopo la cosa che in passato, in qualche cosa, in modo di proprio. Dus, e la contestà, hopi, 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 mi sa serio,
Pero cuál es bueno, casi 200 preguntas al año, ¿no? Que me dita. Te cosas que tomo tiempo para contestar tus 200, me la pones en seriedad. Anto cana que reunión aquí, seguro. Me tengo que seguir aquí más que rato. Para mí, por cabo de año, un draft, de cosa, un vista completo. Sí. Un wrap-up, sí, me dieron de visa. Sí, sí. Sí. Hope di sucesión, que tú vayas a ver un palatino. Ave, por fin, un parlamentario a explicarme amplio. Iba para latino, lo dame un par de ejemplos, pero mira que no se me invita un día en Ángela, que me es mi visa, que como valor para latino tiene. Ahora, por fin, de su estudio, hay en Ángela tener algún curso, mi visa, antes fui para latino la sali. Antes fui, que viene nunca, pero me no atende, si se me va a atender, que está su precio, $150 por día, daje al verjuden, un pagamento de hotel, entonces, tiene visa, me te hace, que tiene parlamentario, que viene ya con show, tiene un coche que pagó otro día de ahí, no, porque ahora no sale para ti, no, pues, daje al futuro, pero solo se han visto, ¿cómo andé? Pero, pues, aquí van a leer su comentario de parlamentario del Partido Nacional, mínimo mes eleccionario, ¿sí? Sí, sí. Pues, el anami un afschiu para en forma que la contesta, plus contesta un colega que la visa que ya ha poco estudio en la Corsau. Pues o quizás ella estudia no, es en Holanda, ¿no? Me es Holanda, que la visa que no se hace con macaco con él. Pues así está su rol de draft de lo que la visa que no se hace con macaco. A mí no sé qué copa la tiene todo en Audelen. De interesante no está tampoco. Lo que sí te interesa a mí está que no se tiene una situación de país socioeconómico terrible, Javier. Pueblo apone, pues están ahí. Pues otro pueblo apone personas de parlamento. Un tal minero sepa su maestro doctorado en el parlamento. A pueblo vota pone inana. Sí. A tu pueblo te quiere es un que te manda man boca. Con tu respeto, mano. No compro de mi malo. So tu lana te pone sen, casi 2 años acaba que dentro de tranche. La que no se mancha sincero. O que te costa con tu respeto. Bo o portata un formalidad anche conformalità votamo se bo gratitud rechten de persona y respect pesnanku toch den tempo difícil asakuman e porta macambe porta americano e porta chinês porto valer ta vanuffele votamo se bo forma de gratitud am esemi ta mira como no, representante de pueblo bosa dia 3 de marte que mas que biao dat von stato na cochou e presidente na cochou Antolo, também tem um visita no, né, visa um pequenas marcas, mas um visita no formal. Ninguém está assinando assim mesmo um gosto. Sim, sim, a mim. Mas sabe que depois, é reunião não formal aí, com nota de importância aí, é vice-presidente que é presidente, não dá para trabalhar mais uma linha com diferentes pontos que eu tenho. Eu não quero que eu, a mim, como explica, não quero passar de casa. So, a il vicepresidente è il presidente del Parlamento, non dava una linea con differenti cose che tengo quasi per quella riunione qui. Ok. A me si sa, in questa riunione dava tanto informale così, né? Lobo non aveva un'idea in sala chiquita che ottenne sopra la mia, ma non ho tanto che sento del bei. Per favore. Però il presidente da te, toch, via? No, però io tengo costa il presidente mi è scherzato, quindi okay. Che è un buon clacco, no, ma per favore, ora ti dirigi la riunione. Quindi, ti costa in probabilmente, ma non è sempre tanto visto con la verità, però ti costa interno, conosci a informazione a maniera costa a cana e tu è app by bing anto ku abe by busca by busca drag flax ca otro nan bin back a sine cioè ma però di otro mano che sa la su montre bo sì ma andiamo a comprendere la su montre bo e a terra moli pe yanga yanga la yanga dinje ci vedo a gabe lo mattina sa gabe domina scuola andesta a me sì e la con la radio tambi a ieri a gradisie pa itro bo che la si che mendi non sto contento ku Costa vai ma mi hanno invitato a voi per la camera a paga back. Sì. Mi sa con Leo età. Che sta passando con lei? Mi sa, tamani ave e camera e internet. Ma so flow, ho mandato a mano, ma so cosa mi fai? Ah, no, ok. La che ora che si inter nostra, anche sali, mi sono che non si invitato. Non mi gradisci, tu sono anche a reazionare e intervista con calci, ma non passa. Più positivo in base di questi anni reaccionano a sina positivo con un'intervista non stava da 12 mi dico visa antoiata ma ne era cosa che non è visita in collegio non sta sin da sì,
mi ti chiede che se te lo qualcu non si è nata a me gusta, ma c'è un guapo non si nascosta in place per minere Carlo un buone dei corichino se ve so, sì, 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 da tu costa clave anto mahaia tambe mahaia tambe di action di ba con questa e pide con nostro quindi assente che ci sto so voglio chi con prensa abati con nostro abati anto al finale voglio chi potrà mire con nostro NLS se che sono anche nostro abati a chi pide e tambe mahaia di action di ba nos il mondo mondo non c'è chi sì, sicuro, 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 sicuro. Ma mi raccomando, e te, e te, cla, che mendi la che non siamo bambini, non si invitare di Awe, camera da mani pegana, mi va sicuro? No, la che capa di stare su camera, la sine che tiene di stare non sta, gli amelle bontardi, i bambini se conoscono. Mi ricordavo, mi sono, con Akiratu, The Shining Light, da bai team 3 invitato, da ene nang di Help the School Kindren, van Curaçao, un stichting che ti hoppi aia tasi e trabo aki aia na kosou nalo ta seka no sen the shining light a milo kon skabo aki programa aki pa sobat beten de costa ma nunca ba igri tende ku ta asi ku ta tu maluga pa kosou no sen enseñanza ma yanko jus ke she tor ku da do sor di ma di na kosou sto di ulanda vi ti fanaite da start ku su programa aki nang sa ka no si ben entrevista ku de nachta informa Luigi ta bai tin dos programa. Ora conos a anuncia esaki. So mi te spliche con la baia enda ta comprendere tambe paso. Nos ta bende ora, nos ta bende avviso, nos ta bende mangel ni creolita. Nos ta bende lo qual conos tin, qui chiama espacio pa su programa o propaganda. Ora conos a anuncia e programa aki di Luigi. Un enda e mai bisame. Un ora ta mucho tiki pa Luigi, mi dicono sì. Antoio bota paga di dos, ora pedi come quando sen. Oggi non si parla di Bracone e di come compolaga. Visto Luigi, e ta un sponsor per 2 ore di Siman, per 6 lunedì largo. Quindi sei appone, con già vierne tambe, Luigi Fanaito lo tiene un programma massa con noi qui in Anna. Quindi sei abbiamo un altro programma, sì. Mi va a se mi tiene una mano qui in Anna. Pai, non è la caba. E sei abbiamo un altro programma con il signor Fanaito lo conduci se conosco anche di un'intervista e me lo conduci se che anche meno to cosco non stinco bai non stiamo questo programma junto con lui no e me stiamo questo programma anto mi sacco in una bevisa anche da pro land of Kiko si bo tambe che cumpre bo ora se conosco bia si bo programma of bo partito of bo organizzazione che ta inbox nos anto bo tambe ta e me su spazio me ne da otro nantahanya. Ok, ma mi muso basang esa che il programma di Chabiarne, che mi dos programma distinto. Il programma di Chabiarne la chiama Basta Bokeh, Felicidad riba nos país. E se te di dos programma, tu dos tamen son orario si, dos ore di merdia, se torge noci, acri di entrevista cu, già rason tambe non staran ca sali mañan, dios que mes, già rason non staran ca sali algo más. Esa ki ta tabu, bam papia, presentata pa Yolanda Fanait, Yolanda, su programma lo tachare son shetor, di Kosovo, conseguentemente da Mardugadi a chi na Ulanda, da dosso di Mardugadi Ulanda, mentambe ta anche sali già son cu dio su poder se conos tu già son e son prime programma nan a chi a mi tingu bai du ne un manche parte tecnis che mendi abo tu machinabo con largo mi dia lo bira per nostra sile cu amor di placer pa abo por disfrutar di gie. Cia Whips proximo nos ting e programma di sempre Spectrum cu ta 10 ore di Ulanda. 5 ore in Kosovo, però per me che sei 2 ore di merdia, non stavamo proprio di cojo. Signor Susanne Camilla, io me lo sono invitato, da un corso come plani, e quindi noi bisogna passare a passare, come se mi dico, planificare la nostra tra, per me, come fa noi, per una salita per Kosovo, ma bisogna capire come maniera cojo, per la realtà, mi chiede per te se conosco. Per il signore che non capirà più, cosa ne accende, ma voi, a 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 ai no, mi da che da bomba, mi che si ho ribo su mese di suerte. No. Mi è nella su parla di tin influenza, no? Non so cosa. That's it, no. No, però de su si lo tonto conosco su per di consenso da expert cojo il dame lance pacchet che mi non sto algun programma sumamente interessante si ma anche da me Pablo. Non sto tra di un paio di invitato poi ci mango giusto che tame sumamente interessante. Voglio che vamo a conversare con un invitato di Ave, con il signor Cal Camelia. Cal, feliz merdia, Pablo, no cosa vi conta? Buen día, buen día. ¿Vos escuchamos bien? Sí, nos escuchamos, guapo.
Buongiorno e grazie per l'invitazione a trovare. Buongiorno speciale a mio ombra di Barrio. Harry, Amen. Di brief, Amen. Di brief, Amen. Più. Prima che si fa più. Ok, adesso un piacere di conversare a trovare. Grazie. Non sbaglio da me, un piacere di te di conoscere. E molto primariamente, come vai che reazione si manda a Boa, nanga gusta de uma diferente forma. Tati, nanga asa de um certo grupo de WhatsApp, nanga grabe passe. E nanga grabe passe na rainha cu. Nanga, tá roupa e cos, mas, uma boa palavra, papiamento, uma macme. Como macme, roupa e cos. Pero, assim, tanto é intenção, então vai para me explicar quando cosma macme, tá para me mostrar como nos comunidade tá desperdiciar oportunidade, né? Cosna que nós por assim como comunidade nos vende fundo, tá vai para ama biso, mas e tal cosa, não? Passou, me yumo é grande, mané, yumo é não tá sempre com tata, e como se, passou mesmo ser papia, menos dimi. Então, a metade vai começando em um ciclo de programa. Tá roupa bom, roupa bia para bom. Para mim, vou apresentar para o menos a quinta bom mês. A base desse aí, nós também seguir, cara. Não compreendeu? Só roupa bia ainda não tem dúvida. O menos sua história, tudo bom para o menos a quem tem pessoa, não? E menos a mãe. Ama gosto di badere reazioni sulla passata di testa un yabo loyes che dice di scrivere che ta fia sen che mendi in spagnolo scrivi che tengo una suma di 400.000 euro che mi gustaría dare a una persona onesta che puede usarlo 10%. Dime qua se la scrivi così. Dime qua metà della settimana passata. A voi, metà capace di sacrificare, perché capire, stavo solo per spiegare che è un bacchetto onesto, sì o no. Sì, sì. Metà ti inganni di sé, metà ti inganni di sé, no, non sono tu me, per sombra, do di COVID, poi non conosco tu manare, se vuoi che tu cosa di COVID, tu manare oggi. No, mas nós também é de acção positiva, nós temos roupa de acção, nós estamos contentes que nós temos um de dois. As para a Cuba, pessoal, o conhecimento é importante para compartilhar, então, me tequila que esse é seguro, está de valorar, e na minha mão, danke, que está junto de nós, que é o programa aqui, a ver, também, calma. Sim, então, calma, a mim, o que me quer, está muito importante, cada vez que eu tenho segunda parte de uma entrevista para nos cortar uma revata logo não se vai assim, vamos passar. Houve de escolha, Latino-América diz de um corte, isso aqui está sendo com o Nauac, a docida nos formou a popo, nos pode seguir, não? Ah, é. Bom, agora me tenho que me recordar que não se vai que não se vai não, me peguei que basta ler, me peguei que dizer. Como ler? Não se explica da quem me está. Na final, ma bisa, però, ovviamente bisogna cominciare con una corsa, ma conoscevo l'università, però mi stavo da docente na università Erasmus na Rotterdam. Un anno che dimmi, papà, Erasmus, ento, mi stavo docente in e ora in contraio per di come vai corsa back, di che una persona, ma bisogna macamba in ogni tempo, o fai olandese, tenendo questo, ma bisogna macamba. Para nós de brief gaat uma cama de ofensa, uma cama de gewoon te holandês. Não está a outro, se lá não está sincero, sim. Então, era uma cama a puntar em paquete, para me dizer que não tem a minha utilidade, minha nut na holandês, na Corsol, está muito mais grande que a minha utilidade na Holanda, se como sangue. Então, era uma minha universidade de Corsol. Então, nossa papia, ali era com uma. Demitra Bauma, si hopi cosna desarrollo di curriculum, ma desarrolla bastante curriculum. No ma desarrolla, entre otros, son di bachelor di police. Sì, verato. Sì, è la che da pegare. Scusa, che magari è forte. Sì, batevi back, ma se rendevo. No, se internet. Che flota male, vero? Allora, sono tutto scucciami. Se non si ascoltava,
Oh, è la cavo. Amo sa, no? Ami da compro de internet, io. Oh. Ovvie. Sì, mi tambe da pensa, mi sono cose, da manè cosco, ma è possibile fare di internet. Ma mi da cu boneido a pisca un... Sì, amo, sì, amo. Un baluarte di nos. Sì, colino, amo. Sì, amo. Un amo. Non mi manda le mie parole, nel mio momento, la mia parola di forza. Sì, condolenza, sì, forza. Condolenza, una tata che fa sé, mi ha appunto la vicina. Sicuro, un gran musico non sa perdita, però mi ti chiedo, prego, di sicuro tiene conoscimento quella che con di papà. Sì. Non si dovrebbe essere uso di suo conoscimento. E io voglio chiedere a casa, che la bella bonedo, ho fatto bella bonedo, calda i back. Sì. Sì, papà, perché scuola di polizia, anto non stavo da ting e ora non sa hack in the discussion di Hotel Fox School. Hotel Fox School, sì. Sì, non sa a stress passare oggi. Non mi va a si cal. Sì, mi te cambia di lugar, pensa tu. Mi ta den? Aspetta che. Sì, botte che tu hai. Mi ta den, stanno scucciandomi. Sì, bom, ma questo cambio per comportarmi che mi un internet a Kinan, però mi sto supposto che ne vuoi andare, però bom. Sì, a Kinan mi ti danno bocca bene, in una mia opinione. Sì, non so. Ma tu ne ho un amico, dico, un bello mi era un dolfin, e dolfin, e di nere ti messo un barbero come ti messo un barbero sì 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 però con sì era di a parte di turismo con hotel fax col ma tenendo santa di santa voi sì sì non so solo che basta ci sei insomma non so usa come example di of a caso di sandals sì, con sandals va bene in corso, con mestiere di gente, con uno snotting gente non preparata nel corso, quale sei. E ora mi spiega che, yeah, non so se io stavo da tingo, che in Olanda non stava, ma a hotel school, non hotel fa solo, ma solo volta, MBU. Okay. Da Hoover Hotel School. Oh, Hotel School. Da HBU, bachelor a vendia. Sì, anto non sa de sorrie con uno studiante non stava obbligatoriamente come parte di studio mestiera by di exterior cada be e cusaca e sandals e mes na Jamaica non stava da team sì. Chiamè con non sa un contratto con sandals con uno studiante na vai na non sa in G5 studiante ta by Turin na e G5 no 20 na e G5 sandals na den Caribe stato un esito molto grande che non sa team, però ma per falta di vision e per falta di pelea non si gusta pelea con altro e mi non a seguì mas mi notava tamas na e ho planning e dispetti di stressai e ora ma vai poco la para cava e cava na nada ok non so proprio opportunità sorry mi dico non so proprio mi dico il number unical di cuita in spagnolo va spiegare ah, sì. Un tema molto importante mi dicono sì non mi piace cortico mi in verità chi mi tasse o in dia tasse non so come sa to in verità mi messo università integrale del Caribe e America Latina unical. Anteori in verità va con tramite in spagnolo anteriore mi spiega per sombra che mi sempre mi visionta per mi ta internazionale anto internazionale abbia più tempo per me non mes region di Latino America e Caribe e la che da pegai no se ma passasse la vai buono. Sì, se non posso trovare un po' di buon. Mi sa che te cose via qui, che ti pone qui, e ti va yendo a sinna qui. Per ta cara, lui mi dai paga,
Para flow? Para flow, wat ik hier denk. Nou, in de keer dan. Nou, in de keer, zoals je me zegt, dan pak ik ook gelijk om. Oh, zeg me daar, Wagi. Minister, dan zei je een overbrugging. Maar de parlementariër dat zie je dan. Ben je een overbrugging? Ex-minister, dan zei je een overbrugging. Ah, in Joost Berra? Dat je dat zien, als je ziet. Ik denk dat dat mijn keer aan de terren. Maar zo wat we ze om zoezien. Dat is de minister. Oké. Sí. Nou, Pedro, van wat ik zie, ons plek, ik al werk van ons persiegi. De commissie, dan is het klaar van ons bang riba, het thema dan pendiente pa awe. Met de keer dat ik een paar die koos de enseñanza, ketu bij mij kipun drele, met name... Nós opiando op de digitalização de ensinança, mas que vai ser que nem massa grato lá. A outra pessoa muito mais limpa, colorado. Atrove, cadê um bem, vai vir. Bom, eu vou cambiar de lugar, mas vim mais seca ainda de router. Sim, que essa outra pessoa mais minha, sim. Mas se você tem uma saída. Se você tem uma saída, logo vou aqui. Ah, é, só caminha me tataia, tá caminhando normal com me tá cinta. Falta nada. Però in tutto caso, questo non si spiega toccante sandals, come messo sandals e non stava tata in contratto, non stava tata preparando studiante, non stava tata curi stage na sandals. Adesso non si spiega che non studiante non sta curi stage na Disney World anche, ma spiega che l'intero Disney non sta tiende che sta curi stage, non. Anto, poi se sei tata, tata un'opportunità che non sa perde. Chi masta ting, Henry? Nostro papi di e non mi sa e tre sotto per non cu bo bo università sta para pe cuta e costa di maniera mi tocca normalmente un tipo yoga non sa non sei a me yoga a core chi non sa lei che cosa non da yoga e ti ho detto no sì ma c'è che des ma come se dei class sì, voi sapete se in verità avevo voi anche era bimastri e sei della nostra papia di medicina integrativa. Ok, e non, yes, anche in andare a spiegare chi tem medicina integrativa da ora qui, da un accercamento di medicina cammina, voi usa medicina naturale di combinazione medicina moderna e medicina allopatico, ne è iam. Sì, a te, che vuoi scrivere integrale. Sì, integrale, sì. Anto tapese mi chiamo Università Integrale. Anto ma spiega su dei quadri ma spiega come no all'anta università pa mi behasi e cosnan convenzionale conan di sempre. Mi chiarasi cosnan innovativo, cosnan nuovo, co awor come tami mes bas mi por hasi nan mi tino di bei convince otro ende pro me. Mi tinko convince che prodotto anto un giaconan comasita desoria un curriculo cammina ma integra medicina ayurvedico di ayurveda junto con medicina allopatico tanto che è stato un esito assina grande come si può sanco promeco covid e ai mi stava da orador municipal na 5 conferenze internazionali ma spiega stava da in Brasil stava da in Perù da in Paraguay, Bolivia, Bingariba, qui è una Colombia, però anche Cuba, metà India, e tre via na grande ave da che è differente parte con sopra se il flow ta collapse. Ah yeah, bom, porta verde. Mi tambe posso assine, sì. Per in tutto caso, adesso spiego come ta tin tres università na India, come tava ta tin tambe chiamene. Des Tu sono papà per de samo ver che nan cu paese Latino America, cu pa nos te nos se pregunta na vocal, non sei para cu hopi bia, sicuro de non denco so de nos gedachte gang, nos tin pensar cu ele ca studia de Latino America. Tu vedi come studio, sicuramente è buono un rista di papia comparato con un rista che studia una lei di Olanda, per esempio. Anteriore mi contestavo, mi dico, in verità, è strano, tá? Che il doctor, un specialista della Corsau, che sta contro il doctor di Colombia, per esempio, ha vinto Corsau,
ora non sì. Può vincolare con un paziente of course ti ingrassa sono abbasciava da Colombia ti manda e poi vai buscare un modo di poasi anteore Javier dice posso essere da e bolo non da wa con da pasticci bolo sì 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 anto non sto sa con quando discussione ti ingiva e bolo l'ultimo anno anche quindi non te nada nuovo Award nami by Uratu Kuba den e medicina integrativo of integral when we say le te con leo nos medico nan ta habri pa accepta esa que es una e medico nan nami wana but no nami so palabra correcto alopático sí ¿está correcto? Sí. Sí, alopático. Vamos, a ver si más somos de los lenga, hermano. Sí, vos puedes hacer como más fácil en medicina moderna. Pero está alopático porque tiene dos sortos. Por eso, más explicación vamos a pasar. Que es lo que se llama medicina integrativa. Un buen papiamento. Medicina integrativa. Adesora ya es en América, entre otros. Ahora que el doctor alopático también se atiende. E con acupuntura e mi huela, si cuende, aiuta. Ta dimmi con e coi ti aiuta. Antona interessa, pa vai profondizza in medicina naturale, con nota lo che non messa sia. Antona abbia si curso, anto hopi di nan Augusta, nabira esperto di medicina cino, di homeopatia, di medicina ayurveda, eccetera. Anteore nan alanta nan associazione di doctor nan, cota doctor medicina alopatico e medicina alternativo comparativo medicina naturale maneta yami pues ta doctor alopatico mesmo bem com medicina integrativo unta ami abincune anto el e bom pa nós no kita fei bo pregunta te con leu nanta habri pena corso botin dos grupo botin un grupo grande cu Não tá bisabo que tende turcosco te ajuda. Tá bom? Botei um grupo que hasta a gente que mais leu. Tempo que uma Suzy tá minister, ela chega de um nome comentário que de uma maneira uma professor Bob Pinedo abisse. Eu tô bisse essa usa roupa exemplo de Dr. Bob Pinedo e que bisse que ela reparar que rende não que tá assim medicina natural of medicina alternativa con nanta hopi bia mion paciente paso nanta mas consciente di cuida con cuida nan curva paso in verdad medicina natural ta eta un lifestyle tambe e non ta simplemente uso un remedi ma inta anto sigi bati bo curva sobra di dia Carlo come prometo bo sigi no un pregunta ma sia essenziale tá só suder que é normal doctor na house arce não por dor por vez na um doctor de medicina natural está só suder é tá possível então SVB of saúde só tá cargue já está na corção é tá quase não possível passou na corção e snango da den driver seat de medico e specialista nan a buta maneira na papia malu de cos di tal maneira ku e cos nota passando ulana di un buon palavra pe e nota bespreekbaar e cos ei na nota hipo conversacion di je den grupo al contrario ma conta bos nan e dia ku ora alanta opposition a sombra e ministro di aquele entonces sabe se atende em vez de ganhar 1 milhão com 2 milhões metá é você tem que ir para dentro do hospital mesmo com você é especialista mas vir para dentro do hospital mesmo com natura país então ganha um salário well é suarta um salário super alto para ser nome se vai ganhar 750 mil figurava o vou querer Javier, professor Javier de Gustavo Aguia, parte de Ende sem vergonha, o ciclo. Vou querer para 750 mil Ende na Arábia, assim tanto, lanta um grupo anônimo para bem bate ministro com bate sucaçá. Para sombra, a ministra diz que barra é 2 milhões e você também ganha 750 mil. Não é. Quanto você mais posso pegar? Eu ainda não. Eu também estou falando. A bem que a história não compra na mesa aparato, não
con un cantore, con tutte le cose che abbiamo per giustificare, per non abbiare in CMC, mi ricordo? Sì. Avevo trovato che non c'è una certa validez per la maniera in cui sale fuori un gruppo anonimo. Qua con la mafia, caso che visa, sta funzionando. Quando parla di un gruppo anonimo, Skepsis, noi non sa che non sta, anche tra articolo, manda corrente con prensa che tu cammina, spiega con su si rimane, con su cassata, sin vergogna, su cassata, in conflitto di interesse, su cassata, chiama su mes doctor, e non ta doctor, nada di Ayurveda. Gente, con a missa non sa che non sta, ho accorto di chi, spiego con maniera che sta bolde liderato di Eric de Brabander, anche, e costava tata, tu manda luogo con abincune. Però, bom, ma tra una reazione, dopo mi dico a Kiko, la legumaia costa, quindi non la gabbai numa. Però non abbringele che cosa nota sine. Na Holanda sì, ta normal, cu sibo seguro, ta cubri medicina alternativa e doctor por veruesbo. O calmi, ti chiedo una parola, mi date un cospreco con quelli, dopo di noi come ciò si manda passare. Antonio Tabisami, ho pieno scuole per il dottor di medicina alternativa di Con. Posso essere RHS, ma c'è tempo, non c'è tempo. Assim di buona per porta, già è cosa che ha parlato di noi, che mi dice. Che non c'è tempo per vago, non c'è tempo per dialogare con lui. Antonio, su di medicina naturale, sì, da tutto il suo tempo, da un nuovo medicina, la gabbo purba, Antonio. E il paciente si sente molto più mio. Sì, però c'è due cose. E hai SARS, c'è in verità che ha un superficiale, però c'è sufficiente anche se c'è un gani tu man un tempo per un paciente, per un uomo, eccetera. Però il sistema sta proibendo. Se mi nota era un promedio di 10 minuti non c'è per il paciente. Il paciente, sì. Che il SVB ti paga. Che non è che non c'è, non può. Anto in verdad medicina alternativa te bisa no mi tinku wak des notes eri menos paciente tribun dia pa mi dedicar mucho mas tempo na una cada paciente pa sombra ta e totalidade de persona bota bei wak anto no solamente e dolo i barica che tinge pero ta inter su maniera di biva con ta na trabalho con ta na casa tu respecto na itame bota wak fuera di lo fisico so. Pues resumiendo, bo pregunta, na corsao en verdad e nota sucede, anto siendo de otro país, esto sucede. Ahora, mitad de un buen cospe de una bosna. Marisa bosna, como ma viaja de pasado, un par de viajes también, de una delegación de World Health Organization, caminando con mi casa como ministro Tabatabai. Anteore non da tra una delegazione, però come si è tabai toccante parte medicina alternativa qui, che tempo ita chiama wellness, sono d'accordo? Sì. Anto, ore mi tabai, anto ma bisan, mi ripetiawe, anche pagando mi mes ticket, pa non venen tatina di bisami, ca fiera puntra in simità do mi bani mi casa, sì. Ora mi dite, ya, ma se te sei mi tatima, come ho? Sì. Però, ore ma ha chance di mira na Macau, na Cina, con nanta attende che medicina alternativa, medicina cinese. Anto, nosso visita in un clinica con e delegazione, anto, con e clinica ta, ora bo llega, bo ta paciente, a bo ta decidi, ku bo ta bai eerste verdieping, o begane grond, mene Holanda te bisa, begane grond, bo ta bai piso a bou, con la medicina allopatico, o con subitrapi, vai arriva, con la medicina tradizionale cino. Quindi è paciente che decide che vai arriva nella medicina alternativa o vai a bow na medicina allopatico. E mesmo cosa na Cuba anche, ma visto che siamo visitati in un workshop in an, non c'è il mesmo sistema e non per lei, tur ospital, tur hai, mi sta dimostrando che una terza parte di suo trattamento non mi sta dando la medicina alternativa, medicina naturale.
que menita um princípio que está parado em nossa constituição, que cada um reino está responsável por sua própria saúde, pero é cos é tradição alanta que o doctor Samião Pabo está aqui co e botin quase o que doctor visa e ora alanta um pariente que não quer assim o que doctor visa e coi a brue chip je, um par de especialista nem completo que nanta vei vira furioso contra je pero é que lá me senta se não era co abo tenho que decidir quabo que o Kiko Kiko tá aí secreto por um exemplo China, Holanda, Ecuador, Santo Domingo, mi dame mi sa di Colombia. Che cosa è segreto che non si allogra join e dos gruppo di medicina qui junto? Sì, una buona pregunta. Vador di cui mi stava ta den e commission con il ministro di Edina e Atlanta pa bini con proposizione con po' bai regular medicina alternativa na Corso, mi tava dentro da commissão e mi tava da opi fanático, passou para 40 anos, ma profundizar mi mesa dentro. Pois, ma desoreia junto que a commissão opi conhecimento riba e área e. Então, ora riba e outro país, mi papia kunang tocante com nós a introduzir e medicina e na Corso, então, com nossa purba para introduzir, então, não explicar-me como vai ser canal. Basicamente, botin kita una differenza e per me la differenza sta che in Latinoamerica medicina natural, medicina complementare non sta nada strano panan passò sempre quella che tan quella tava tatin su yerba nan ta duna e yunan andatore che paese nei fe punto di vista di desarrollo tava ta menos desarrolla che mendi e campo nan e kunuku e plateland di nan e kunuku mm-hmm. E nan notati un turbia recurso na e doctor allopatico che mendi nan a mantene nan sistema di nan yerba nan eccetera e in jungle e se nanti mashahopi e se ta un cos des very bono tin tanto resistenza mi dico bisa messo ora da pensi non stan beti non sende cu su yerba nan cu ta signora Dina Ferri Dina Ferri e cu tin hopi conoscimento e mai che bisa vos nan cu ora mi bai nam so mi ta amigo cu su yu Shastri ora mi bai nan bota mi reina nan da bi min compra nan yerba nan che me ne ten su tiende sita e nan ta compra su yerba nan e ten su tienda avore che asta nan sambil tambien nan ta compra nan yerba nan eccetera che mi sa che non sta mai botine per na Holanda e esempio da altro na Holanda bo mi sa ta un paese cu che regla tu cos non sta regle che me ne e cos aver esho Holanda a regle na Holanda tem um grupo grande também, seco que bringue, bom, não grande, tem um grupo forte que bringue, então é grupo de Corso, é especialista na Corso, é grupo de Skepsis, não acoplam mais, na é grupo de Holanda, tem um não está vereniging tegen de Quacksalverei, não chama na Holanda, então há prêmio de Quacksalver de Anha na nosso ministro de Salubridade e Tempe. Qual com Leone, né, vai? Vai ter Holanda para dona nosso ministro na Corso prêmio de Quacksalver. De Quacksalver. Sim. Então, bem, o acta, quem entende, não? Que ganha o prêmio e para mim, tá? Decano de Medicina de Rotterdam, tá? Tal professor com yeah. Artículo que menta e renda nan exitoso e nanque quibra nan de senhor e ministro de amita sentindo mais bom como está meti marido de grupo nan cutanha prêmio de consagrado yeah. Antero não se chega des e não se visto conta outro país antero de cona Corso Magna Corso e posição forte de certo especialista a buta cu nunca é cos no por bem arriba e me será que da boiteira que mendi um exercício com nangahasi tem mais que 50% de ende na tabisa com nanta usa medicina alternativa na mesa erva na nakas pero um da papia ouve dije passe doctor na no que passou na abisa tá com câncer cosita anto e ora e banha cu não está em comissão com o ministro da APA, bem com proposicionam para si. Agora, me vou aplicar aqui cada um dia,
metanya e tendência de bisa to um pouco importante. Não está se caminhando a zona assim? Não, está se caminhando, está. Um outro estúdio mais abre. Ah, está tocando um gosto de banda aí, sim. Está tendo um fiesta, um fiesta. Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Agora, interessante etapa nos bisa, que é preta, que a mim está um vor standard, me está pro medicina integrativa. A mim não está contra medicina alopática, me está contra doctor nine, me não está contra ciência, personante de sistema científico, então me está científico, como assim tanto em investigação científica, me está contra. Pero, por motivo de interesse, abate-me também a den. Pois, na Corsou, ojalá, com o trajeto que a ministra starte tempo que nós atrás, nosso rapport entregue, que por executar e costar parada em reporte e regular o sistema de medicina alternativa na Corsau também. Mas sobre a hora não te regular, você tem perigo, não? Que quem que está, que não chama o mês que está, então não se sabe qual é sério, qual é o ego. Sim. Agora, onde é você não me encontrar para você aqui? O grupo que está contra a minha mela, assim, não? Não aduna concretamente da Yabra, eu vou avisar, não aduna cara que me importar, porque a pergunta está bom para contestar. Se não aduna, você concretamente, você é só que te costo que não está contra ti, é motivo aqui. Sim, não tem um artículo, não está mais um artículo de encorante, não está escrevendo. Então, eu vou analisar o artículo, é em relação a nossa sala, mas que é o que comitava da tinha aí. Então, vou por desbaratar o ponto na 1-1. Para a sombra, Kiko, entre outro, anta visa, um ponto que não é o visa, passou a mim, está casado o ministro, a mim tem conflito de interesse, para a sombra, está a mim que é para a medicina alternativa na Corsau, está a mim que é para a igreja. Então, é verdade, você me disse, visa, na tur país está regulado, al contrário, está bom que o ministro está aqui um casado, que por ajudar, pensa, ouve de coisa, para regular na Corsau também. Pero no, está aquí negativo. También tiene interés de cosas. Entonces, ese estaba tratando un día con una avisa, una avisa también que, según la medicina ayurveda, por sombra de ser, no link a mí con él, no está medicina ayurveda, no está probar nunca minda no mundo que está funcionando verde. Está com inquérito, quando não está com um par de artículos, algo de ciência, não? É bonita de ciência, tá? Que sempre tem gente pro e oponente. Não te chamam nada de oponente de um congresso, não é? Então, mas é normal. Mas é dia que não há bem que coisa, como traz um artículo contra, mas saca um artículo científico que te avisa, where is the proof of Ayurveda? Então, um gajo está atrás um artigo que ela publica com toda a investigação científica. Eu vou dizer como, o que está passando, você sabe, dia que eu escrevi, comecei a escrever um proofreft, um professor de Cume, e também me está na Erasmus, Universidade de Notre Dame. Eu digo, Carol, sabe que está um curso duro, eu estou começando com ele, quando promover esse político. Me dicono, come che mi assine? E dicono, non mi stai acceptabu quello che vota vincone, se non vota promuovere, non che vobida, se non no acceptabu, e mainstream acceptabu. Allora, e sei, in verdad, sta in un punto a chi non, che anche busca un modo di chiedersi acceptare che cosa, ma che cosa stai, siendo, anto chi baia, tem mais roupa em investigação, tem centenares de investigação na Índia. Você aqui não deve saber na Europa? Não, pela investigação ainda está assim na Europa. Assim na Europa para não se aceitar. Não, pela ciência está ciência, Thomas, como você usa, é científico, é artículo de gente de Alemanha, usa mesmo critério, vou usar isso de Índia, toch? Um vista claro para nós compreender outro. O ele que está assim, que está atendendo com medicina integrativa, medicina moderna, mandemos até a mim. Eu me sinto um doutoral, eu me sinto um científico, posso, medicina, nós mesmos, vai no health arts, vou trabalhar com um doutor.
Pero ora papà è con un che sta attendendo con medicina integrativa, moderno. Che come si sta? E porto un ene con maniera di avere, o e porto un ene tramite qua studia per attendere con medicina naturale. Qual è così? Un buon pregunta. È verdad, è medicina naturale, con un altro nome, medicina alternativa, altro nome, medicina complementario, naturale. E sei è un nome per differente enfoque, per differente di Nantin. Den e commission con il ministro dell'Ante di nostro tre report, nos a propone ma sei di nan per che da introdursi promena corso, seguendo lo che con Brasil ha asi. Da Brasil na comisa con sei, anto después na tra che sei in tour sting e commission a bei investigar sei mas. Ora na vole bin con sei mas, asni na bin con nan batch. Anto dia con nostra na Brasil, fai con e congresso grande di medicina integrativa, na a 13 e altro e di e cu tava tata mamma na a llega na 29 figurava. E ora 16 na cu nos a propone den e comisco tata ayurveda tata den homeopatia tata den ayurveda homeopatia medicina chino tata den tavata aden tambe medicina na holandese mi sa kruide geneeskunde ku takai junto ku medicina natural nanti una naturopatista naturopata naturopatana tambe kaiden no sa ku chiropractic tambe kaiden chiropractic tambe sita mas acepta anto no sa ku yoga tambe e sei snai nos a propone di con e sei snai per sombra e sei snai ta es nan principal con etasi paso e medicina china o bi bene te a me acupuntura acupuntura ta un je trattamento nan den medicina china però nos conosce yende ku sa bai acupuntura nos conosce yende ku sa remedi homeopatico nos conosce ku sa ayurveda eccetera pues e sei nan te snan mas conosci anteriore nos usa il criterio di World Health Organization, Organizzazione Mundiale di Salute, che è la raccomanda al governo nan si bosan per regle cose, bome se regla tre cose, che ta e tre peinan, che ta e practitioner e practicador, yes, chi upleading MST, chi esperienza MST per mi riconoscere. Di dos pe e pratica e practice che mi di chico e rende ti mar di hasi vogliamo su mes acupunturista antawo e tabe que cuchu che opera rende de skite bahande lengnan che ti mar di hasi e sei dame ante di tres cos fa di tres pe fuera di pratica do e pratica ta e producto che me qua prodotto non è ti magi scrivo. Se vuoi un po' da homeopata, vuoi che sia un po' scrivo il codicino, dopo no, a studia e su di Cina. Sì. E ora, botaniamo, per regole tre con lei, botaniamo con il mondo completo di e guerra ti verrà completo, no? Ma so, ora che vuoi che vinca prodotto non è, è un segreto pubblico, con sì, hobby sì, che sì, specialista sì. Non mi ha interesse in botica. Sì, sì. Ma sì, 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 sì. Che sta tradendo in inspezione con la visa, sta in su mes botica del passato, mi sa, e tinte ainda, eccetera. Pues botaniamo con tour e mondo, sta ben ribobo, ora bocche regolare e cose, però non si usa e tre sconai, anto con esenan bo hinkanang de un lance besluit de un regulation e ore mester ta kla che un po yama su mes un homeopat ki ko homeopat magiasi ki producto e por prescribi enena e son ko yama su mes acupunturista ki ke ti magiasi etcetera che mendi assine MST si boqueto un país civilisa ku irregular roya awo awo mention on cos no ma ne, per esempio, va a menzionare yoga di categoria in aki. Yoga ta un
trattamento medico per so amiting e tendenza e mantenere open nota algo spirituale ta no un trattamento medico età chi cosa è differenza of concretamente chi cosa è yoga sì per non contestare per me e parti se è un trattamento medico sì può por usa differente di e praticano di yoga pa trattamento di salute. Okay. Por exemplo, è un'università na India che non sta in accordo con me, e non sta chiamando a me università di yoga, non ha un'investigazione pubblica na Harvard, cammina con un trattamento di cancer solamente con trattamento di yoga, con un'altra esitoso. Non ha un'altra. Per sombra, e ora devo andare più profondo, se vuoi yoga filosoficamente, è algo spirituale. Però se vuoi chi comprende anche la pratica yoga, ta hasi, è algo di salute anche. Per sombra, mi ti donavo un esempio. Angelic yoga, hopi, su cosa non parte di Ayurveda anche. Un viaggio non so vai in clinica di Ayurveda, per sombra, ta, punto clinica non so vai in università per una charla eccetera ora non so vai in e ora un genere non viaja con noi mi sera viaja largo tati in dolore lomba con chi che tati in dolore ma c'è pisa e ora non dico nemmeno sono buono mi tanno chiama e doctor mi sei ma intam te la vai se che ora la vai ma intam se che doctor e doctor dunele un set di esercizio di yoga non è stato da arrivare a internet per tu rendere, però specificamente per lo che stava a sentire e in verdade in 2 giorni cosa vai quindi è stato un esempio se nel yoga in mascos andate a descrivere ora ma se lì è in verdade scientificamente provare che in verdade yoga tem cosa che tu un trattamento. Interessante passare esatto. Un'altra di medicina ha studiato in Africa, yoga te che ci sono provato e sei etata di medicina a studia. Perché è etata di medicina? Mi sembra che... Da tua somma di fraga. Sì. No, ok, il bombo non stende e pidà che posso opinare che ti affiami me sta, ma mi sono nota. Ma ti ha sede di qua iglesia, non hai tutta cosa contro yoga. Che mi ha passato da algo spirituale da però mi ha continuato di tenere e poi da qui ho fatto il mio visto acclarazione di poi da qui in modo che non si sia mai stinci a me capire come educazione mi che vai toccare io con lo stimbo qui nana io a me sorry molti mi vogliono uomo clever e mi che sabo opinione toccante insegnanza in generale se non so visa mi governo visa non si può combattere, non solamente di quello che combattere, ma di un uomo con un vista generale di un'insegnanza e di un uomo di un meaning, di un tipo di meaning. Insegnanza in generale. Non stiamo parlando ultimo tempo di digitalizzazione. Potremmo mira algo di rente, mirando una situazione socio-economica di paese attualmente, mirando il flow mesmo che potete a casa. Con la botta mira e situazione. Ma non che per noi che da ganha altro mas. Mi che per noi bantire stapnan per stapnan real. Well, bom, non so manco è di differente angolo. Guac, e in verdad e flow con noi stiamo in maniera babisa correttamente pa colmo te e pacchete di mas caro cu tinta e velocità di mas alto cu tinta. Anto ainda mi tin. Aí eu vou dar nocle. Ai sì, corda e nanco tin e pacchetto un poco más barata con meno velocità. Desde sentite, botin reso. Però non mi si corda che è parte di virtualizzazione e di virtual è un forma, è un contenuto di insegnamento. È nota e forma shonta, un medio e un medio l'età. Insegnanza sul problema principale nota na e help middle per sombra si botti un buon contenuto con un buon docente può sentire bei palo me se mucho coi bo me se calco erco cu computer yeah.
E non ti conta, te sei poter ascoltare. E sistema, a chi che passa, anteriore mi te sali in arrescate di minister, nanco, missionario, andi in seance, ma un tana corso al so e in seance da den crisis. In seance da den crisis internazionale, per motivo di contenuto, ta chi conosce in cucina e mucha ei. Nós não temos ideia, para sombra, nós assim é muita, na diferente país, diferente coisa, então é muito na queda infeliz, não está rende na não feliz, na queda rende na que está cometer atraco, não também, ou ora na vira diretor e banco, também na vira, está horta sem rende como diretor e banco, que é problema na de rende como rende, não a resolver. Com enseñança, mané, nós temos internacional. Então, pensei, uma mané, a mim, tá pensa mais riba, princípio de enseñança, que como se tem de enseñança, que bota cambia, bota forma de padem, um rende, ando não como adunê um computer, ando queira com a uó, está 1 milhão, rende. A uó, na nível prático, claro, nós me sentimos local, nós me sentimos erco, nós me sentimos computer, mas não está a essência de um problema e crise de enseñança. A local, isso me dá uma coisa que é sumamente interessante. Só tá, meu amigo, se marca, vê seu baby, é coisa assim, tá? Último ano, nós enseñança não assolamos em cima da nossa necessidade de país. Que como é que explica? Meu irmão está em barco, a mim por aí mavo, a favo, por mim está concebido muito, que o LTS está me falando, master de na mão. Tu costa não posso na mão. A mim tem dois malens, e por aí tem um smooth dry. Que com nós me será assim, nós me será bula, esse hackle de nós bisa LTS, etc. De com, onde não se sabe que pensamento aí? Uag. Tem um qualidade humano que gente gusta, assim como se fosse e coisa que tem 20 anos passar, 30 anos passar, sempre está mais tá bom. Então, coisa humana, o tempo está desqualificado. Well, abo que tá muito de bar, eu mesmo que eu não está a mira e ganhar de que estava desqualificado como é ideal de vida tampouco. Não, já que faz aquele desculpa. Não compreendeu, não, não bem assim, mas não é desqualificado, tá coisa bom. Uhum. A mais bonita tá, quando uhum. Nós dá conta que agora com o nosso ministro de enseñança atual, senhor Van Heidoren, agora com o ministro Van Heidoren, a rinca dentro do programa de partido, vai eleição, ganha eleição, com escola difícil, mas se vem back, agora que ela vai Santo Domingo, bem a escola difícil, ela vem back, vem se nos tende, e como nós queremos a escola difícil, a gente coi mais. Coisa mais, não. A UAC inteiramente, o tronco na Santo Domingo. Passou na Santo Domingo, não a desorriar a escola difícil, deu um posto completamente outro. Mas eu disse que a desorriar, cara? Na ela visto que, por exemplo, ora que nós está based sim, a mecânico, sim, é de mecânico, passou a autotáticos, agora que nós me ter aquele que muito mais gente que está seguindo com sim, direita, computador, costa digital, passou da digitalização, tem também um custo técnico, tá? Mas a mim, sabe, nós temos na grande escala de uplading na Corso, ao menos, outra coisa, comunicação. Esta visa de comunicação, escola que a minha ela vai, pois a minha escuta bom, era ministro na papia, que não vai assim, mas escuta bom, é de escolta tem ter um estúdio de gravação, que me é coisa que você está assim aqui, na você nível, que você não maneira, que você não mede, é muito não a rainha de um upload, como é muito não difícil comparar-se comunicação assim aqui. Então, ela explica, é de três coisas que eu vi, é coisas que nós também, mas para que tu é de passombra na Santo Domingo também, é muito uma gana de trajar den lodo, com xuxa mangueta, e também tá assim, que tá preferível entrar em estúdio, bem direito ao computer, etc. Que mende é crise, é jovem, não é coisa aí,
maneira antes aí, e tá conta nas domingo tá conta para nós também. Então não a querer com tanta coisa basta bem LTS back com ambas col, nós a rescatar nossa criança difícil, não é coisa fracassar. Então o bang um step mais profundo. Vamos a estar más profundo, pues lo toco, está apuntando. Prometo que vos sigues calla, que a mí me gusta, no sienten a un cosa, ya me te imaginas que yo soy todo ahí. Pero mira, el restaurante aquí, mira, cuando el vídeo está preciso, está comenzando así aquí. Está un school, está un practic school en Den Haag. Es lo colegio, mi hijo está estudiando en Horeca, su agio mañana usted llama no cosa ya mucho ni agio está su agio es cosa que estaba aquí en Holanda en no asinta de un banco y costul de escuela aquí pasó que ella llega de comisar nada dice no vos saca aquí porque que me mande nada más te vas a identificar porque va a ir de anto ahora que ella va a ir de ayuda y no conoce clase local su clase local está para su cocina que me di el mecánico que va a decir ahí aprendía de escuela en práctico, no conoce cinta de leas, está en leas y tras el computer cinta de garaje. Entonces, no está manejo que tú vayas, no es que mira, es mucho de clase en escuela, cinta tan en leas. No está olvidado que muchas veces así es en práctica. Sí, pero te acuerdas, si vamos a pasar una visa de enseñanza basada en competencia correcta. Competencia. Passou ombra, tá inteiramente outro acercamento. Um tá é vac, é matéria, me tem cozinha. Se não, mesmo se pode mostrar aqui como porra assim, que conhecimento me mestre para porra assim, anto que atitude profissional me se tem. Tá vendo? Isso é holding, é mentalidade. Aô, internacionalmente, passou ombra, vaxi, é gente não. Realmente aprofundizar na mesma forma na minha eleição, lá na topa, tu reconhece, tá? Até Javier me deu um exemplo aqui. Na sinapa, um Javier, um brother. Ei, Javier. Bom, ei, tá bom que eu tenho bro. Certo, certo. Eu não vou explicar, não. Segundo, não tem mais sabor com minha massa, não? Não. Não, não, não. Tá bom, falta, tá bom. Falta. Tu piada me falta. Não. Não, aô, ban aô, benanta broco, Javier. Com se não por assá, se você entra em literatura, desarrollo de uma educação, lo basá com a educação, não também vocacional, que não sabe de difícil, vocational education, vocacional, estava de um crise em todo o país, anterior Unesco, a bem estudia como bem com um sistema para introduzir educação difícil, vocacional, fora de cluster até na universidade. Antonan a chamá-lo TVET, EVID Vocational, EVID Education, me não agora que tu retei, não está preciso, TVET. Eu digo, não estava aqui o ministro, no momento dado, senhora Irene. Senhora Irene, a topa com o TVET, um caminho na uma conferência, andou para quem está campeão do TVET, que não implementa exitosamente, Jamaica. Que mende, ora, ela lá ganha na de Jamaica, bem, corçou? Não, bem, explica, com posse TVET, etc. O N de que não entende, busca cal, cal está bom, né, com aí para implementar o sistema na nova. The technical and vocational education and training. Technical and vocational. You see? This. Eorei, ami, mabai, abini, ehende nan di Jamaica, na abin explica, e senhora que tá jefe de departamento aí, ela promover com su PhD den TVET. É o TVET, um sistema assim completo, como tá larga fina, muito chiquito, não costumbra com ensinança técnica. De tal maneira que ensinança técnica não está aí, é raio de maneira um curso de menos preço. Então, um curso normal, com a cada nível, bota queda aí, ensinança técnica ou vocacional, até agora, bobeira, engenheiro.
e quelle coita sinna completo non stava tatin e hende nang di Jamaica a vincor so pa hasi cose per ya ora che me ne essere ya vai no e non si che ne trove a un no met uno tami minister toch so mi signora Irene Dick non nota di altro partito tata però e tanti in efficion ancora nabi se puntra cal iuda, ma vai in verdad, ma iudele, orienta temas di fatta bei drumite aue. Desturende nanco che era rescata insegnanze difficili, non può avviso la gnosban si ti fatta UNESCO a preparare coi caba con queste hasiele di maniera moderno, complemente clanto, pa colmo, dice che qui in Jamaica tin esperto nanco hasiele. Black Bars, come di insegnanza, non sta invocando molto di va, ma stai sempre per cambiare insegnanza. Non sta proprio, oggi non sta proprio di, a parte di curriculum, non sta proprio di edacchio school, e erco, e toilette, docente di comico papele USC, docente da first class tu anya, docente di anche con buchi, con suci. E no, che le cose sono proprio di LMS. Por certo, la gami pidi, c'è website, ti riunion di scuola studio non come nesta. Por favor. Quando non si può fare niente, ma ne haja se vede che scuola studio e candidati scuola studio non stiamo botta che non si può vedere un cammino per introdurre il cambio di insegnanza cal well tanto un guy che ha chiesto un viaggio per cambiare qui suo nome leggendario è Errol Cova di 80 junto con il defunto Stanley Lamp non intendiamo una cosa che non basta che quindi che il governo mi paga scuola studio per non fare quello che non è buono. Fiora sta sempre il governo, botinco ta si o sistema co governo junto cubo a desarrollar. No cubo ta si bo conto di nadi bisabo. Ah well, nanga comica, não é culpa sinta. No, olha lá, estou na tua mania carteira. Então me dá para ela ia basta scop cava. Então que é mais. Ela disse que me assi outro coso. Ando tu de experto em ensinar que te digo super tido na, tu me economia tempo. Sì, è tutto bene. Per è tanto un motivo valido, si posso non tu se cochi contro G, però non deve essere completo. Passo e tempo, e ora buon, e stava da tappa sindicato nella vera ministra. Sì, anto sì. Laborta che hai buon economia. Economia, corretto. Sì, sì. A un sì, lavora by SOA way back in sì. Economia. Ma volta chiede che posso anche passare, ne ha di porti campagna, non si attende con 30 milioni di euro pone in anno per insegnanza, te che mangiare un banco centrale da collocare di buon anno. Per non usare sempre insegnanza per digitalizzazione. E questa che io molto fero da weg. E questo è sicuro. Mi attende più gente con conoscimento di insegnanza con digitalizzazione. Ultimo luna non ha qui con nunca. Non problema sta comportando, non sta infocando molto di e questo chiama sangue e non ti un plan concreto per insegnanza. Non mi dice sì che il ministro ha visto che non si nada vuole qui, ma non sa che su non mette, non queda claro. Pode querer perguntar, é sem aí o nosso problema hoje aqui? Aí não é sem aí um problema, eu tenho mesmo um conangue, mas vou mencionar um coisa para que está feito. Vou dizer que o Ministério de Ensinança também está difícil para você assinar. Eu estou com o nosso mundo e sano, que é dentro de uma guerra de guerrilha, que se abre nota na agrada, certo, rende, porque o assunto vai nunca. Wak amanya reconocimiento pa mi universidad pero mi saki como a pasadin anto dori comita gemonde hena na mete bin bisabu bota ke restali me devo ta pidie ko in aumento dado nanti mi sa mi camelia e dossier di bu notei ela disparse aki din no en un sound de ta anto ta un koku yem bei la ke ben triga prende ta konde por ades e al yes, antes de mi te misanan, ay no, no, Miami, no me tres no, papá, intero paquete, pues me tiene, me está Bice Rocks, comenzando paciente, prende, tercer pavo de nuevo. Te sei, está econando. What ejemplo es simple, no? Por ejemplo, un asunto de transporte para muchos en la escuela, que no se comienza con un par de años pasar.
Te awe dus wie dies jesun ain, of te jes dos ain, ainde koi nota de gla. Ainde tur comienzo de ain escolar, tindo leke besu de sport, en ain agredi un poco más menos. Pero misa que te bei kana yega, mescosku, him, lesson di him. Ta cosa ku tul ain di nobo noso di sutu di baje, ku no di suficiente docente, awaje gi pa colmo. COVID akpo ne kunan tu sa SDK pa bakuna, kene ko wong school na bane di dos lugar, school ding wakona da sidan ko de school, pa na atende ko gimnasio. Ta mane ko kunos no por crea un struktura pa nos atende ko enseñanza pe ko skana bon. Anto orbo bay pulba na crea struktura, bote ben ya bo ko tur e na mi yama na mane na mene SMS abisa pa sila bisa sindikato no tu, tu ka sex partner nang, mi bote ya bo ko tur e sex partner nang ko da school bo stil nang, ko ke DCD din e ministerio. Maybe some of the tempo de campanha pen a pensa que tá uma boa ideia para não visitar a escola, visitar sindicato, etc. Um dia na vez visitar a CITEC, tem que me tava tabai, tava tabai MEI, na bom papiamento, tabai MEI, tabai. Dia a vai CITEC, era que CITEC a Rowon abre o lache. Saca un papel, nani que nos tende. Bosan ta promeca bin. Ta turende ta bin, politico ta bin, bin puta nos que me sepa su enseñanza. Ante nos ta saque mes un conan, con nos que pinti ay ta bin, sapasi, con nos ta soso de. Tanto na saque papel, eh. Kutin, eta dos afirmi que ta, pero pens que veis, pues apunto pa punto. Anto, en my hope, je conan, un ta se ay me stepanan. Esse é um tacenho, Estepanan. É verdade, eu amo entrar na universidade. Caminha nos Bacrotin, estava na Barra, Universidade de Corsão, não estava na Barra, nos Bacrotin. Até nos por expandir, até me por expandir. Porque me declaro que botar rabia, zundra, ora na que está sem, feibora, não tem sem, pera no bem usa, é como os muxas, assim, que está para ser localizada malu, está para ser bom pó assinada, etc, etc. Conta com as universidades na Kosovo, Carlos. Não, mas tem um anjo para ele. Bota o tio, bota o anjo para ele. Não, não se contestasse. Sim, não, me tem inocente, me tem mais inocente que inocêncio, sim. Você tem como ir para um trabalho, Carlos? Aí ele estava tendo uma discussão, então é como se atarme me nervo um tique que bijvoorbeeld, je bent een nummer, zo ja, was dat papier brief, signora Gisela, hoe is zo beeld die jurista na Universiteit de Kosovo, helaas is compleet lokaal, en nou bij Hollanda, en toen een andere persoon die kutaba daar discussie kon ik kutaba met jurista, nog eens kleiner, want zo is hij als die gen na Hollanda, en toen mi te sale foi de punto de vista, no? Nos país, nos universidade. É tis un nivel, toch, Carl? É tis un nivel, toch? Si e no. Epa! Si e no. Por sombra, ao em dia, esse sistema moderno, para boa nivel, para boa qualidade, está a base do que a gente chama acreditação. Acreditação, sim. Yes. Tanto, em verdade, não assali que a maioria acreditação, você vai ter acreditação para cada programa, cada play de estúdio. Tanto, não que. Pero depois, para X motivo, não começar a perder, se eu já acreditação, né? Eu bem, não assali. Me saque da profissão. Não, eu não, pero saque me está interessante, para sombra, eu me está papia de não. Contra ou algo assim, né? Yes, yes. Problema. O que é problema, tá? Nós mesmo, escala chiqui, clean escala, hate, que nós temos sempre. Dora que nós temos escala chiqui, nós não por comparar nós mesmo com universidade não grande, e mais pior ainda, nós não por imitar universidade não grande. Que mende, bom, você tem é tipo de renda, que tem é criatividade, para pensar, pero, guarda, seca nós, me dá-se coisa que assina aqui. Então,
Hasi el di una maniera cutin calidad toh. Mi trabo un ejemplo, dis pa ejemplo. Asi net in sheng mas, no dimi sopra di en otro ende. Mosta tin problema na momento dado, tempo mi ta na universidad, ku hulanda bini ku su sistema novo, caminda ku nanta asi un distinción entre WEO, wetenschappelijk onderwijs, en to ku HBO. Hoge beroepsonderwijs, of beroepsonderwijs. En toen wij uit de universiteit, en andere niet de universiteit. Hollanda is niet. Hoge paesen is niet, maar ik heb het niet. Maar Hollanda is niet. Kijk, men die was, babai, heb je ook, want die mag je best uit de universiteit, babai. Babai, oké. Wij uit de universiteit. Wetenschappelijk zo dat de universiteit. De universiteit. De tempo van Hollanda ben ik niet. Ook in Apurba kan bij een manier. Maar bambek, jore. Dus ik wat aan, ja. Nós de Corsau e Orei não potati nel lucro e passou suba de acaba a parte da nossa mas a tia está tiquene nos tem boche muncha de ravo também seca nos bem estudia um pari um manhante que as naqui de muncha não de veio eu tim passou veio eu tur tabai pera nos que é a universidade sim como me posso solucionar é coi. E ora, ma mi faccio sempre, mi dico che attende, è way o no? E da tre anni, e di compa sombra, e su prome hai un proprio deuse, despes, e ti su bachelor, anche su bachelor da tre anni, anto ante santayama, e prome hai proprio deuse, che mi è da tre anni. Però, pa gente che ti vede io, se ti vede io, babini, den tre sai botim bo bachelor wetenschappelijk onderwijs universiteit. Oh, a mi na corsau aqui, boche mu ti havo din studia seca nos, mi po yama na bobo toh, ata na kabavo, na pota mu ti bobo na na, mi so ti oportunidad pa studia i drento universidad. Ki ma senhora ma propone pa nos introduci un proprio deuse di dos ein. Ke ni mu ti havo tabin proprio deuse ein. Na modi bisa mi ta hisse di nivel. Oh, però sorry, da nivel happy o ori. Ma de veve io, ma de nivel di veve io. Ok. Antare den di su di dos ein, na modi bisa, ta su erste jaar proprio da is di un way o normal di Holanda. Anche se ne ta catch up kunan. Dus mi tava da ti un 2 jaar ge proprio da is. Ai merigi. En na ma kamba holandes e den arinos. 2 jaar ge proprio da is, che dico. Well, ma vai un conferenza di accreditation ma na Leiden ma top un gaico aduno un gaico ta esperto mi dice gai e tende non interessava bin corsau passava bin nos bota bin vacanzi nos un po pagabo come consultant però metto donavo un ticket pa bo bota split ticket di business class pa bo cubo casa economy class bota che da dosi man corsau bota disfrutamento solo da bin sacano merdia bota bei playa però bo po waki nos ta hasi dona nos sì. Sì. E gai amini a butta turende gai sinta no basically bei duna reaction riba chi non sta asi. Ora mi rabisele nitende non si un tuo yargo proprio daise e poi un problema pa creditasi anto spliche dico e gai di ne natürlich nit als het maar goed weet te verdedigen i ma nemi ta tende chi bo snan ta defendele bon bo san sa di como san asi e de sport well dus nos me se tinha creatividade di solucionar sì. Con anden no sistema però si boi un pariende con anche a sana ningun biasi lo che cu Holanda tasi cu ta un otro un pais cu otro problema cu otro studiante cu otra struttura bom posso solucionar nos problema na mi dona un lieli e un caffè lieli un comasso a mi e ore abini cu un termine lo che non vedo dare come si chiama wetenschappelijke beroepsonderwijs. Passombra, mi notava da che era habe dos na fe outro maneira na Holanda, pero mi chiesi mane merca. Merca nanto dos ta unto, si botava un profession, tambe mane accountancy ta un profession, tambe da na universidad. Mi dia well, nos tin wetenschappelijke beroepsonderwijs, en to ma schrijve ei. Ai merki, en na ora ma presente pa na e leidinggever na Rimi na Corso. Na Rimi. Così, a wetenschappelijk beroep, zo weet ik, ik ken ze, ik weet dat ze a wetenschappelijk beroep. En wel, er speelt een paar jaar in Holanda binnenkunnen, wetenschappelijk beroep, zo onderwijs. Maar meneer, al is het net een amisch voorbeeld, maar het is geen ander. Mientras tanto, bon, nothing in handen aan creatieve, naar Corsau, als je
pensa fuori di no situazione, buono può solucionare il nostro problema, non può essere quello che non sta funzionando. Sì, ma mi ha un problema, quindi siccome è cosa che ti un po' di anni con noi non può solucionare, ti passa con noi il mercato laborale e il nostro sistema di underwise non so, di insegnanza, non ti logra diventare un altro caldo. Ma non posso fare. Siccome noi non ti neanche un buon arbeidsmarkt onderzoek na Kosovo bisa ok aki 5 anos me stedi tanto docente aki sí. Aki 10 anos me stedi tanto rasi pura cara su moreno ti me stedi tanto yeah. Mecanico e cos e conosta si llega na ji wak atrobe wak bo po ben asiele scientificamente di asi arbeidsmarkt onderzoek yen cos pero no tu rende usano dos placche sinti poi mira buon buon che buon mestiere na corso anto bo tra play den pe per ta hasinanta si amet atra asna o pio play den na università di conango ta ti meste non sta ti meste duana non sta tra play den duana ta ti meste controller den gobierno po son din controller non sta tra controller ta ti meste hospitality non sta tra hospitality eccetera però e hende nan den an comfort zone preferare, sinto tranquillo, come de andando bene con questo, sembra ancora buono. Qui ta nos fe università per 20 anni, ma sembra non stava tata bene con questo, nuovo, anto non sono da accettare e questo che mi cambia ta bisa come se succede. Ora abbiamo intero una guerra con noi. Però, mentre sando buono tiende, noi, anto, ya, nanta mi ex collega, hope di nanta mio amico, però mi chiedo che non a base di storia, non che venga a guerra, ma a sedena, di sottende cal, sì. Mi tabai mi dona mi les, di noi bori mente, passi in coggia tardi, vai mi casa. Pa mi aia mi dico passo, lo che bossa passa dentro, ta te den corte, bo dico ben bringa con rende, con sorti con noi. Però ta yammer, ta hopi yammer, pa sombra, si e rende, no por, of si e por, e no che, bonopo subicalidade di nos ma universidade nunca le sigi vai atrás le sigi vai atrás sendo que no momento dado no de un studio di maneira registra accountant nos assali de un investigación con una hasi comparativo nos assali e million registra accountant to play den compara que seis universidade na holandesco da Dune nos assali million que men di por por, pero no, nos que brinca con otro, con Kiko, con suerte con ahí, ¿no? La montaña es cosa llama, la montaña es cosa llama. Mi tabla tiene huevo y cosbo, pero al mismo momento me detiene, de cosbo y me tiene brincamento, es cosbo y tapar. Sí, es como por acá, va, te sé. No era así verde como pise, al mismo tiempo, el señor ya pincuné, un tal algo que calvo por 20 de seca ministro por aquí. Ma non ricordo con calte e come sabatini trove la canna l'ubidare ma mia bueri la l'ubidare ma mia la canna un punto essenziale no va menzionare ora di over di cortamento del presupposto no mas nos digitalizza botte che con insegnanza lo be costa meno of mas digitalizzata be costa mas chi direzione stingo pensa di besaki insegnanza lo be costa mas pa motivo cu e cosnan essenzial cu nos mester hasi ta costa sen anto minta papi di digitalizzazione per un lugar nos mester comisa cu tin un mucho mio preparacion di nos docente na pais nan cu ta exitoso de enseñanza pa bota meneri skol cu e frau skol bo mester tin un master degree cu ta anche paesi in ordine bomba mi sa den ban in Norvegia nei sa finorato però calma mi dico sta de gris sa che no sì papiamo un pregunta bota ya cu cultura esperta mi che poi vento ma mi mano con nos e froi mi nel scuola di ultimo anno non te froi mi nel scuola cu da ting e vocazione antes posso metà e posso di un di flow school mi sto unendo con vocazione chi che mi vengo vocazione unendo con tarras e cose
non per guardare sul salario, però è una cosa di danger. È una mentilezza, è amore, è guia. Anche a volte che potrà, quando non c'è turno, tu mi ha allusione, potrà che è una frau scuola, tabire è una frau scuola, perché è una sali, fuori una situazione precaria, sociale, finanziaria, di famiglia, e ti capa su havo, e poi vai un upgrade di una frau scuola, per un lavoro, per sali fuori una situazione precaria, finanziaria, di famiglia, per una famiglia umana, e ti busca di quel che tiene, e per me cosa che puoi per trappare. E ti comincia con un lavoro con non che ne pensa per passare chi in calibri di fra scuola, no? A tu trappare per mi tracchi. Non so come ti comprendi. Sì, yes. No, penso mi conosce problematico. O come può solucionare? Ma può solucionare secondo me, ma è facile. Ma sombra, e sunca decidi, baby, rimanere a scuola di fra scuola, posso diventare in altri tre anni, visto che non mi rimanere a fra scuola numa. Para mí, exagerar un poco. Sí. Sí, enseñanza es importante. Nos me setaba tatinos, millón mente nan de enseñanza. En menerco y en frau escuela, me seta no sende nada más brillante en arribeisa de Canarón para menerco y en frau escuela. ¿Cómo puedo hacerle? Dos cosas botar así. Botar que visa para botar menerco y en frau escuela. Vos me setí un máster y no un bachelor. E sicuro un bachelor habbi io, vuoi sentire un master qui, ma non in Finlandia, se mi sta buscando voi, okay. Tu rendi un master. E hasta PhD, che mi dice dottorato, sì, wow. Passo un mese e poi, se un mese di investigazione con un studente in Antabai, che mi dice PhD, dottorato, passi in investigazione. E se un attore junto con me, mi sta pagando anche come tal. Passo se è posizione, e posizione a mio pagare, mi taglia un milione di studenti in Antoch, con un prestigio con tu cosa, e questi due con noi potranno, ma è facile, allora mi tengo baja e mi sento altro cammino, ma non è un gai di un pen, tabisa, ora non si cura un paio di cammino, ma extra che brano, ma per non stare mai in insegnanza, allora tu ma vai di acquero, ma con un paio di buraco. Possiamo che fate se l'ottà e soluzione, in se livello, di e frau docente non docente non di un studio sì ok opi bon opi però quanto pagano un milione se mi pagano un milione ad in 5 anni no mi te beia e milione mente non ta bini bo come a walk e milione mente non ta bai Olanda passo te in Cubai no non si mette ne naki anto e cos mi devi sa sempre ta ma tu batinco internazionalizza anto internazionalizzata ma c'è simple internazionalizzata cu bota saca buende nan fe corso manda nafo regularmente sia ta dos iman o ta dos luna o ta seis luna per bom meste saca nan fe corso anto e otro aspecto di internazionalizzazione ta cu bota laga studiante nan di otro país bini saca bo studiante nan awe di che litas digitalizzazione cu kafier abisei kafier wak aki nan e pungu rol masha bo mes nos mucha nano di joven skol basico quanto cos pa mi digitalmente virtualmente ser un acuerdo cu un otro skol na merca na China na Australia unda kuta anto mi alumno nan attrarrivo un progetto junto con alumno nan Jay. Non sta sia in università, pa che mi posso in scuola basico? A otro ene tia computer nan di lanti, namo di bisa. Mi ta buta e mucenei des un be pa siman, nan ta huka punto, be traha riba e lo che name si tra riba Jay punto. Anto tu re problema pratico na mi ta solucionana con problema di idioma di chico eccetera mi ta solucionana di però na mi va curato ora chi passo mi ta comprende i bibat cubo pensamento di Hisa e livello di nos docente nan si mi be quena enseñanza ma wo che nanto me primario ta base sono dove si come primario da primo base no basico sì è primario ta basico basico. Oggi la gamma va nami sistema bio e cluster school e no so poi ci nang botti un comincia a adattazione attualmente botti mestei un enna in livello e pabindo na las inana o vodvis ok inanan
Nós começamos em nível mais bom, com o tempo nós seguimos, subimos nosso nível. Javier Botassi, e faio com o Turen de Tassi. Um tapasso é nível de ensinança tá a bom, tá cluiter, também tá é nível de docente também tá pode massa bom. Não, até mesmo PhD era e me sentia para de lá de cluiter. Passou também é melhor. Sim, sim, me sentia melhor experto. Com o melhor conhecimento, ela doutorada em ensinança de cluiter. Essa é a doutorada em Eurei. Vim trazer para nós. E conhecer tudo o problemático de um cluiter, que tem que ver com emocionalmente, fisicamente, com como é mento, tu reconhece, com como é que cozinha, etc. Como é que nível, nós temos a gente de um nível alto preparado, não sei se é. Então, como é que... Nós vamos ter um par de plan B, mas hoje, segundo o que costa que costa aqui. Pero, Javier, vale lá, pero, uma pergunta, cara, papá. Só revisamos hoje, não tem antes anos de ir para a escola, pero, a mim tem que ser, papi, abri, a mim sim que mira, meu país vai de lado. É ensinança, é less, é nível, é ir para a escola, não estava aí antes. Nós pensamos, Pac Bay, aí 70, bem arriba. Tem mesmo ensinança que a Frau Escola, o Mineiro Escola, está aí na Instituto para vir a Mineiro Escola. Mas se como toque de um curso, somewhere, somewhere, que cambia. Cambia. Bozano, me quer assim, sabe que tem hope chance com o que não está aí, o que está melhor com o que não estava aí antes. Wow. Tem hope chance. Para sombra, é o planning a bai universidade. Anto na universidade, nang ta si nang best, pa nang ha si lo mejor feja opleiding. E problema, no ta e nang no. Poco mane, e problema ta, vos na menciona un parte di je, si mo ting hende nang, kunte sei cose ta nang vocacion, kabini bin ha si, botini, ama comunidad ku a cambia. E docente e un docente di antes cu ora scolcava merdia e ta che da scol e ta lanto un coro cu un pari muccia di scol voli e menergo ta gusta voli tambe ta visa ok dos or den solo caiente non sabam battibali voli antichi no e comunità ta cambia e ne tin su responsabilità di su casco su MSU timbe povo tin cosa tra un di dos tre bob servizio se un ta yege eccetera eccetera che mo ti ma sha hopi problema un ta e ku e uploading ja walking nota bon ta e okay. Cosa anto ante ta mio una parola mi ta che mi fuke sa che tu non sta po tin signore che metro ben cavia aiutami di dun signore di dun Senhor Felipa, mas bem Felipa. Felipa, sim, mas bem Felipa, você tem um programa, mas se mesmo pergunta na sua metade, para dar inclinar para passar, Kiko dentro do lobo, então ele precisa algo sumamente importante, ou não me ser, de ele, Frau e Mineiro, escolha uma nova vocação, ele precisa me passar, se bom mira, é secundária formada, de um e Frau escolha atualmente, com atrás, ela vai nesse secundário formada, não, não tu me na malu, posso bom, mas sabe que algo aí, portanto se buscas de dois trabalho, não tu me na malu, ora qual você diz dois batigal, começar a ser resultados caba, para meter um já, ela dá depois de classe, sabe por mim que é muito, mucha sali. Me sinto tu me na malu, toque, Harry, mas sobra, me pode em compaixão com esse, pero, toque, me tabisa, dentro de circunstância, botin ku duna lo mejor ku botin anto tin hopita si paso e mesmo ye fro Marbella Felipe ta explicavo quanto ye fro nei ta tene mucha na ascolta bin ku pan pa ayuda mucha la onda social verse ripe mucha na cetera una buta pasa pero pa hasi e pregunta e contesta be pregunta di Javier completo Henry entrevista Gianni Samuel tra un frontempo come pensionado. Ah, yeah. Pero Bamberg, Javier, Javier, ora nos bisa, in verdade, cubo mestera subi e nivel di mandanasi un master, anto junto con esse subi e salario. Ante ora, si botene erita bisa, come subi e nivel, e genna nampoia impression qua, nos nivel anto subi sirbi anto.
no, of no, mita bongas ni ki kaba minta baya si no opleiding extra. No, eto fácil. Es nan ku tinga wore ki, bota ofrecer na brisa tendeshon. No sa do nabu chance si opleiding, bo opleiding di bachelor bira master, ora bo bira master, bo abai tali tal maniera dilanti del salario. Mi stavo 89% non si sì, è come l'aga si gusta. Ma come ne Dio mi porra in maniera non creativo, ma mi haia non ban mei cumi, pan asie. Però, buon mese bingo master, dispe la yama master, e mese tin contenido relevante, cu tools na relevante, pa bo porra si e trabo na un nivel más alto. Mi te vuole back, non si può finanziare e cosa aqui passou segundo tem na nossa queda pegar para o último assim do modo chapito é verdade não aperta sim não por per eta um escojo passou ombra com ebo grote matende hende nang di pen despensami cu tanami sa tende papia ronti mita psi di na matende ma io hopi biami ta tende remarche na visa cu tende ebo grote mi sa quanto miliardi di corso no. È impossibile che Bochroten e non potesse fare un'insegnanza in Adrici. È impossibile. Non è una priorità per la Robes. A o, dia bo bai tra governazione, co coalizione, ando esun a tuma VVRP e a banda, a ba tuma insegnanza ki banda. A o bo ke bisa ku no, me se tra menos caminda, pa miti ma se an pe insegnanza, esun divisa bo no, per mi tambe ke skora e a banda tra caminda, pa mi po bai eleksion despe. Deus bo tan ekona di vera problema politico, pero si nos pora sinta llega non un acuerdo ku otro, tende a sne ki no se ma si insegnanza, tanto nostra quita 10%, 20%, feito o ministério, passou nos turta a ensinança mais importante, é mais de por, o exemplo nós tem, mas se nós prioridade, com o den talk show nan, de meu amigo nan, à tarde, nossa zundra para sombra, está tem um buraco, den é caminho, então minha outra dala, den, tu te sei, não está, ah, me sou preocupação, então não bisamico, tende, me iu a ba escola, ue, então tal e tal coisa na escola, não estava, está tem, para sombra, não tem sem. No, però è cammino con un buraco, è mai importante per noi. Sì, mi ti posso chiedere di farfelle, non è una persona, una domanda personale. Sì, non mi vede niente, non è una persona, una domanda personale, però vuoi chiedere che tu hai un cammino con noi, se pone un curriculum per il ministro di insegnanza anche con noi chiede nel paese, perciò con tutto rispetto per sei. Sei non tiene achtergrond con tabini for di onderwijs per manica il ministero o mi sa che il ministero non è onderwijs so però è ta mas breed con onderwijs so però perché le portano se mi crea un curriculum tambe di e ministro con os team bis ok ende a chi nos che o fe tipo di ende a chi nos che per track il ministero per llegare a un livello más alto di insegnanza ma c'è buon pregunta. E da conta solamente di insegnanza da conta in generale mi sa di mi ende nos che para o ministro. Anteore, tem um erro de pensamento que nós pensamos que o Hopi Beco é rende de ministério, mas é uma pessoa difícil de área e de disciplina. Por exemplo, dos N de VVRP, mas é um engenheiro, N de GMN, mas é um doctor, doctor um rende de... é ministro de justiça, mas é um jurista. É um jurista, é um... È un di insegnanza, mi sento vende di insegnanza, mi sì, dottorando, sì. Ah, well, wak con nos historia. Wak si nos notava tatin buon ministro di salubrità, cu nota sì, doctor, sì. Anto menos buon cusita doctor. Wak VVRP, nos tava tatin ministro nan cu nota ingegnere cu ta buon, anto om che kier, wak é uma é só outro como é justiça etc. A o dicom para sombra engelek governante tá um na holandês está um bestuurlijke functie tá um posição administrativo de manejo bom esse tem bom manejador que me diz não expertício me seta de manejar nesse saco de manejar. Que botar agora aqui, botin gente que tem talento, não está se é bom de mês, botin que não tem talento, não importa quanto experto que não quer, mas não pode ser, porque não pode manejar.
Het een bon dokter, per een auto in de manejo. Manejo. Het een bon jurista, per een dene de manejo. Het een bon ingenieur, en dene de manejo, et cetera, et cetera, et cetera. Dus eseita e faio. Kamini nos potra un perfil, per een perfil que nos trae, no? No me seta ki bo background de educación me seta. Per bo background de por make things happen. Non sta qui un esempio, perché ho visto che ho pieno papier, non cosa come buscare di track, non è di land. Un Charles Cooper. Tu rientri a visa, è un buon ministro. Passò, è to make things happen. Non c'è nada che Bergo passò, casualmente, e si tem ingegnere, pente ingegnere di track a Minda, veramente un altro ingegnere, tá? Assim, è un po' qui differente, gente, è un che tiene talento, por a racie. Non c'è talento, no però sì, pues chi vuole mestiere così, hai una gente che non c'è tu dos. Qua chi nasce ministro di non salubrità na Holanda ora qui? Chi? Ernst Kuiper. Ernst Kuiper, sì. Chi Ernst Kuiper ta? È un professor, decano di medica facoltà, di facoltà medico di Erasmus Universiteit, anto come tal decano e ta direttore di Erasmus Medical Center. Che mendi è un gente non ca prova co e tin e conoscimento di salubrità, per è ta un buon manejador tambe, posso nasci è direttore di ospital, gli ospitali ma moderno di Europa. No, dopo, sì. Anto e nos me ste pai. No, idealmente nos me se sai e gente co tin tu dos e tin buon conoscimento di area. Anto è un gente che tiene talento per un manager, un manejador. Overigens, hai d'oren, mi non sa sufficiente, però mi non tiene impressione che non sta manejando con un buon. Mi non tiene impressione, mi tiene cubisa. Però sono una forma di acercamento, sta tremendo. Si dà tutto il porta, è un pacifier. Algo que você pouco pode me dar de gabinete aqui. Então, ora, botou um pacifier de UW, ou bem mais fácil de direito. A parte disso aí, dor que do pacifier, olha que tem o blues brand de outro, não também, o blues brand cria uma tranquilidade de sua também. Esse é da sua força. É por uso de miséria de enseança também, por certo. Agora, uma vez mais, eu vou dizer, ministro, eu me quero que o bônus vai deep de matéria aqui. Isso não é que você sustenta o ministro, o famoso medo-worker. Não também existe um nível de capacidade. Cara, então, isso não é. Ei, Nancy! Não, ei, Nancy! Não, isso não é mensura, não, pessoal. Como eu comi, até um momento, mas há seis, não, sete lunas, como medo-worker em Staten, tudo bem, que foi 2016, tudo bem, que foi um momento de um governo novo até ainda, mas tem o meu nome como tinha medo-worker. Isso não, não está se perguntando para a mim, sabe, não, não. Contrário, mas nenga um vez mais é coisa aqui. Me não está interessado em dia, pelo me quebra nos papéis de dia assim. Você quer nos mensagens de nível aqui também? Sim. Para sombra, esse é o exemplo correto. Para o manejador, é mesmo tem seu consejero na cicuta, na divisa, e não houve o descândige. Ah, seguro, seguro. Mas que falta, não estava assim no passado, anto può comparare ministro non exitoso con meno exitoso, ma tamire è un acquere con meglio worker ta ambo e gai aiutami buon in campagna e gai capatiste credo si dune ancora anche mucho muy ambo è mucho muy masha lif mucho a mia ye un tu conosce in cabinetto se ne con mucha lif se ne che ta buon per tu rende ah è un ende e ta sali patiendo buon pa mi fo patiendo na na min che den per sali io sando per sei nanta buscavo crovieta no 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 a mi un nome cada vez cada che no cada che tu vengas nanta mi che nasce un nome cada vez te metti no però di otro mano da na mesa con io comita me che me si deduci Boga fenia. Che mendi? Però bomme se tin e rende che può aiutare boa si bo trabalho. Che mendi un jurista sempre ta handa. Però un jurista cu ta breit, cu ta comprende cos, cu por skibi e cos pa bo pa dunabo bai cu ne. Bomme se tin e rende cu ta bon di prensa.
Pero sí. Gente está en verdad bon de prensa con contenido. No puede ser la gente que llama dos, tres talk show. Sí. Oh, se le tiene un cámara de man. Yeah, se le tiene un cámara. De verdad. Nan me se comprende con nan me se busca bon gente para sostener y no es gente que ayuda en campaña. ¿Cuál va a ser moda? Temos um bom ministro, está planificado, tem bom meio de ver, temos um tanto, não tem a capacidade, botar, é o único coisa que vai estar delegir, para mover a piedra, não, para a informação, não, é isso, por favor. Sim, agora, uma vez, não se chega em nada, mas segue cana com a coisa que mensura, para a bocinha, nós. Hope que a batalha com o gabinete, não está assim, tá? Então, para você não compreender, não é gabinete ali, mas é gabinete de ministro. Então, você tem que começar um discurso entre amtenarei com meio de ver que não é amtenarei com ministro. Então, tem que ter esta maneira, olha que pouco de dinheiro não avisa que tem de é ministro que não compreender com é aqui um par de luna, aqui um par de ai, é tabai, a mim tem que queda. Que me tem é breve não é acaba. Na mi con otro ejemplo más na financien ahora que no sabe el famoso sistema gran se está tomando gasión pero en grande cuta SOB tin tu cost de mango obisa SOB accountant analista pero gobierno mes tin suficiente accountant de cada ministerio como interno control o mi debe cana llega camina mi que llega por ejemplo na mi con nivel más abajo gobierno tin suficiente PR. Pero siempre va a MNS también con un medio de verdad que debe hacer PR. Nos está faltando respeto para los profesionales de la política acá. Sí, pero tengo a trobe dos cosas que voy a probar. Pero tengo un step más para mí, que en un momento dado, para el mismo motivo de nombrar gente que no pasa el trabajo, aí ele nombra gente na den governo também que não está funcionando. Anteriormente, você também como ministro, você que ele não está funcionando, basta de acabar. Então, o ministro te disse de bem que o seu mês experto. A pessoa e a banda, um da gusta de mês, é antenar. Um da gusta que o ministro bem com o seu ende. Então, ele está começando a trabalhar contra o Geno. Ele está contra o Geno, então é um que está para o ministro que mostra que você tem ombro, etc. Mas a trove é um exitoso, é um que está sendo de compreender a limitação de gente para sombra e um pouco ajuda a política a nombre. É uma chance de buscar lá em Eto. Mas agora, vai com a sua gente para trabalhar com ele. Bota mais sabi com ele, bota mais experiência com ele, pero há como por que vai com ele. Um filósofo grande, não, aí ele disse de um geoplay, não, como ele disse, e disse nós, nunca, não há Kiko e gente, não há assim, não por assim. Sempre dentro do bom, há Kiko, sim, e por assim, Pablo. Então, se é qualquer coisa, está tiki, ok. Está que tiki, vou para o bairro, se você entra, é roupa que não passa, bom, eu não nada, toque. Bom, Deus, bom, mestre, traga que o sonho está teio, mas o roupa bem tem gente que, em verdade, não está equipado para o trabalho, então está a sua falta, turbia. Sim, sim. É coisa que eu estou tendo o papel de banana, estou contente com o que você acontece na vida. Se nós vai para a enseñança, a parte física do edifício, a produto lá que ele era, que muito não mestre, nós mestre um enalsla hobby grande. Que o tempo tipo que último aí não, maneira se me conformei de bulanda nem me sabe de gentil capela que me lembra bem aqui, de hobby escola com 20 anos, 25 anos me bate capela, de acabar de 12 viagens quando está baixa escola na baús escola bombom, tra edifício completamente de novo na nível de temporário, nós precisamos de double class, etc, etc. De quando o sol não se rompe aí, que não está assim nada com a escola. Eu tenho essa pergunta também, não? Falta de visão, falta de sangue, falta de Kiko,
e medewerker con nota capace che un po' aiuta e minister work e portare il ministro a te un buon idea per essere un coche school per intendere per aiutare implementare posso tenere anche curi parti flyer per una talk show per difendere a tardi e tanta non tenere neanche per aiutare implementazione di manejo la totalità c'è problema con che da topa dentro costo se a me gusta vai in fondo te cammina con ami poi llega passare botta qui tu non è un problema nei te cai nemmeno con un back nemmeno un fondo nei nemmeno un foundation nei back Ehi, ma nota con noi llegando dos ore di programma la con noi punto con noi che era collegato con esima passata anche non so back io arriva gesondheid zorg cannabis medicina of cannabis medicinal misaku esaki botamere tenena kujason misaku botamere nyusnangu ayuda busk information do babisami ko Alvin Dalta et sun mas versari me topiko aki do mi buski sigut pa como sa kamede de moni ta kaido yeda e son des best ta kaido pero con abota mi esaki den quadro di medicina natural Also eigenlijk een cannabis, want dat is je tante een project die medicina natural. Het is eigenlijk een project economico. Pas ombra kika pasa, maar je gesinta den een reunione, caminda inversionista abini, anto etaba ta kerebe in kasen de. Anto mi mesa puntrele, per da di komo san ta sali fei merka bin corso. Dispensa di come sono in corso e poi ho sentito a cavo allora la spiegami così per sombra e cammina con noi sta con noi nota leo fuori di equator ta e cammina ideal con botania e mio qualità di prodotto e mata e ta pese in anti cubin a chi banda ta pese in rond caribe ting marijuana medicinale chi ta pese avevo Tapeseita non ha bene di puntare gente nel corso, con anche bene con progetto assieme e con ansieme di compasso apparentemente anche di migliore qualità. E ora a desarrollare come un progetto economico, però per bohare se è possibile, ta tiene in cosa per tenere conto con ne. E cosa principale ta batata, e regla non internazionale, come mese cumpli con ne, Passo sino può avere un stato di narcotraffico, un stato non può produrre droga. Droga, sì. Si può non produrre droga, però perché tra remedi, ti trattato internazionale bisa chi come mette complico ne. Anto e non Alvin Dal, ah, si tu re trabao e vai a tu re dettagli, non anto assine l'aiuta pa attraha e lei cu mister tabata tinture con lei un by the way ta solamente e parti di e parti e per tambe e parti di e production che me di chi sicurezza me se ting pa ende nanda bula waia non ci bin que marijuana ting bula waia be accore bai ora si è passato sicuro bo comprende des e trattato internazionale buta tambe con e cose me ta sicura e quel e coi ta sna bon pensa internazionalmente Pablo cumpli con ne, cut pues a me aia hopi infantil di e parlamentario nan, cu abisa nan no po bai di acuerdo che lei aqui pa sombra et un cos cu hende ta bai bule den cu e marijuana, et un cocu di besi nos iu nan malu, asta bo noti mag di bende local, figurabo. Quando mag di bende local, bo meste exporte, pa exporte ta. Des come un progetto economico a hopi o piammer con la no comprende a uno spobai maleo a uo di un gobierno nuovo 8 luna 9 luna naito di quel gobierno che nota si è no toma ne ecco come sei trabolto al fin dalla trobe junto con meio passo da meio a siture calcolazione non a mostra con e candidati gente non con tanya trabolto Ta high paying jobs nan ta, ta mesko kustali isla, refineria, ku ta paga bom, ta trabalho ku ta paga bom, vamos ser laborante, ena di computer, ena di kiko, ta paga bom. Você anda cedo com dólar, bom marihuana, vem casco neno, assim,
Bogo mene kadun jamata nai tabata haya un chep kubosata kwa mata eta. Ke mene sinan sali kune nam posigi mate ito ne mate eta. Kadu mata lo ay un chep. Asa sna wow. Leo la bai. Ke mendi pa sea pa populismo. Pero ba no pensa malo, ba pensa ku ta sinceramente e gente ta. Ma no compro de proyecto cal. Yes, che sinceramente e non comprende, yeah. Anteore è cosa un vino. Però ya, yeah, se no. Te sei tanto parlamentari, non è che non schiazza. Non si può comprendere, ho passato un partito ben con il portato. So, a trovare se lo ha ben fuori il gruppo farmaceutico portato, non lo comprende. Se ti invia il comportamento, ti vai una fase. Sì, sì, sì. Non mi dice di un'altra forma. Se lo ha ben fuori il sponsor di partito, non lo comprende. Sì, perché è più pena bingonese e poi non comprende. Ai, mi t'accordo, buon clan, con dia que cose a sali, coende, ta manda, gente non ta manda WhatsApp a mi, bisa mi, cal, a vo si acaba, a vo meneri scuole, botanyabu con mucha nan alto sin tabo di lanti den classe, pa sotti marijuana, pa tu rende na corsa ovo. Comprende il messaggio, comprende e con la marijuana no, passa sombra no. E parti che botta usa non te parti che ta haciende alto tampoco te parti medicina alta che me indico no, e nota eigenlijk un progetto di salubrità sì, sì. Però pa motivo cu ta medicina è la caibou di Hemen e ori toh però e parte economico tambi mi stava da dentro in abbi apparentemente e ministro di tempo i susi di Hemen fa ebay track ento tanti dia che cosa pega e la dice di spiega non intende un tammi progetto che ho chi ta by the way tapia sì, dimmi assi e tanti dimmi tanti dia qua pega posso anzi così Susi Goisco a sponsor Susi per bene che coi Susi deve essere non che subito la proprio Goisco non che subito la proprio Goisco però te conevo di incontrare me in una radio no, yeah, yeah, ma come di ban spero che il gobierno lo pensa di bagie tanto perché ho passato un corso in verità commercialmente da comini cal non sapevo la dos oggi il programma che non mi grazie cubo a un nostro spazio a chi ha vetrobe mi ta uopi contente che nos commissionan lo mi pensi che è il capo di un futuro, per non conversare in equilibrio di differenti topi copi, so, è da duci, non si è in antassinia, ma è scosso con noi. E mi ta, mette sinia di posnan, perciò ti ho più copi, posso andare a puntrami, la gamma ta, becca arriva algo, dice, anzi, verde, tal cosa. No, però, a mi ta, ho più contento, con il nostro ultimo del programma, voto vende, con botà, con un cospa, c'è, che spiega, ho più facile, e così tu arte tamme che ti dembo e ti chiede a voce a scuola vocazione corretto si impegna e ti chiede mas di lando mirando tu accrocimento non da bene un corso che non sa pegare con il amico Javier con non sa che non si serve papio per il budget hai fuori agenda con il cupin a iena después de corri e ti chiede tamme da algo non spor non spor vai di legnare un tiki cubo ma sono da algo con non sto da preoccupare con il con nos amtrananan cu a che da tras cu notes nan mas ideal so stus nan bon a tu no VV sali na carrera VVU VVU UVV si VVU a vo bossa e preta cu bossa quanto be a mai egi tra plan di pa un bostures academy pa nos upgrade nos amtrananan tres via ma tra intero un oplei de poco vierde cada un via sea partido nan mes a bentea fo gobierna cambia politicamente nota che eccetera mi pom nabu nombre nam en tu nam ne de bisa tres via matre coi anto junto cu e bestiurs academy di Holanda pa sombra po nome se nan contenido per bome se nan struttura si bota usa nan si anto bota yene bo come ne no sa tintura quergo nai un jabiana un jagai nei dicudos e no, mi era una cosa che no, ta passò usando io usando bene come minister, ma ricevi usando, però mi incherassi nada con the West, mas ni Corso, wow. Ni Surnam. Dico, wow. Passiamo a 21 play, non è che da si paghi. Jesus, sia.
Macamba. Na yes, era un pagè, a da uno sintaia nan cu minister di lanti ambu, ambu di mintati e de nunca mas be assinati po. Posso dire da su pagami. Io sono un vergogna. No, però è cosa che è importante proprio di vedere. Bossa, lo che ti mi Carlo che ti storia, però. Mi resti dopo falta una cosa di un'organizzazione, per esempio, maniera a chi nantin prodemos, con un curso di politica. Anto ora che bossa le curso nai, bottai a partito na ma come ande pa dana rei assine chi pa wak, che non po picchi de curso na chi pa join, non posso, non sa non tanya hende, non capacità, pa diventa politica assine. Mi ti senti falta di gente, anto si incontra, vediamo la tenaglia, si incontra mes tambe, con maioria, partito antes, tabatina mes, istituto nan, pa crea e forma nan hende nan, a vendia non tiene cosi mas, a uomo contrari, mio hermano ha reclamato che non c'è un partito nada más. E se mi senti falta, ho pedito che è stata parte dell'insegnanza con un paese, con un PECOP, posso assini bota crea e mio liderazgo o paese. Sì, no, però mi sento un mese che abbiamo di tutto, sono, sappiamo se non so papia dame, è sempre stato in rete, la mia papia, mi chiede che mas pronto possível me ser mais callback antes eu estava tanha excuse nós vimos de parlamento nós somos do presidente do parlamento da cinta não é não só o trabalho reto lá que mar um novo está sendo um oficial da cinta a hora que emocionar nós como se costa aí sim então é tão estranho não tem casualmente mas dia nós acabei programa que surge para entrar um curso. Anteriore mi dicono no, però da tre cose per anni falta di insegnanza. Uno sta in verità, mi si sia nos governazione, non può essere che non si sia nos mucha non con governazione, per non comprendere quindi la politica con la ene che sta in coalizione di meta sostenere cose, e sono in opposizione di meta spiegare che conta buon, per poter comprendere con la, mi dicono un di due cose, non mi si sia con la país tari para sumes nós em casa de outro sim é escutim o tinha uma raí tá feio onde ainda na essa ali para botar um barbuquete também botar um monte verde etc com estrutura de país tá com de outro que sorte rende tinha onda de com antes de três costa mestecinha houve de sumes com sumes curpa. Como tem que atender com a curva? Que está com a mão para comer? Que está com a mão para não comer? Bota que era com a nota assim, é coi mais precioso que tem que estar com a curva. Não tinha nada de quê? Vamos. Na escola. Incrível. É coi mais precioso que você vai, vai produzir, mas antes que nos nota assim, de quê? Até nós assim, é computer, sim. Como tem que usar. Pero não me curpa. Desce. Botem uma choração, não? É, amor, a minha espera não se pode, cana, chega, né? É tipo de... Então, pensei, nós também decidimos que nós estamos seguindo evitar a gente não demais... Não, me puse a palavra aí. Nós evitar a gente não, mas não é somente de política, mas de outro tópico também, para nos ajudar, não sei, não desolhar nosso país. Como é bem, nós também, nós temos política de espetáculo. Sim, nós temos cara de chegar, nós temos cara de a o che mi indica la mia gratitudine immensamente per aver tutto con noi, anto nostra che era in contatto. Ovi bom, bastante mi danki, sempre un piacere, come un buon menere scopo sari per me gusta papia, che mi si può entrami, mi ta papia, entrami. Da pronto è no calmo ti è no. Sì. Ti è no, e ne tanto dan bevo mi reaction, bevo mi reaction qui, va un reaction great qui. Si ho calta pret, ma sa che te dusi orwente scucciabu. Que não te cansa, mas que quando você põe a pia, e te segue com o chavo até o algo tremendo, irmão. Bom, mas danke pela oportunidade. Sim. Bom. Galo, deles vez. Deles vez, papai. Éxito na Holanda. Ok, sim. Bom, bom, danke. É, já, a ver, jovem, um caião de programa. Sim, sim. Galo, tá preto. Agradecendo a senhora, que se não. Está com de costa, não? Ah, hope que minério passa. Tá muito bairro. Tipo bairro, mas compreendeu. Bairro, moleque. Na mi coisa, não sei nem nada. Um beijo aqui, The Shining Light, com o Misa, que me uau, bastante aí, um programa não só de ensinança, mas interessante mesmo. Stecting Help the School Kind, não lo betei, seca Giovanni da Michelmin, que me uau, bastante aí, joinan. Se não só, hope de ensinança,
scuccia chi conosce l'insegnanza da passa den e chi con anta haia fuori entre altri ulana che non tu haia danchi na e stetting a chi maiango giusche Luigi Faneito dos ore mil dia settore a chi riba e piattaforma intervista conto e lo te tour siman riba chiaro son se conosce che non mi scosta ambe e lo te tu già biarne e mi sono radio settore e se dos ore di show ciao webs nos lo baiting. Signora Suzanne Camilla Rima, mi tengo bisogno di cinta, mi esca meno con la cinta in casa, ma se non sa che un buon internet. Ma bulla uno, perdonai, ma bulla che nana, mi esca un giallo son. Ta star tambe tabù, con Yolanda Fanait, a chi è di una piattaforma intervista, con Antom, se gungo non stava da base, che voi mi non tiene flyer, ma caba di regla. Con già luna, otto si manco di osche, después di il programma di Vanessa Gomez, Vanessa ta Setor, sì, che mendi después del programma aqui, nostro baiting, ex primo ministro, ex ministro di finanzas, Itian Eis, non sono proprio con lui, di la situazione finanziaria di paese, di Bacoho, di Bacoho, agenda, di balance pacchetto, e demás, che mendi, e sa che tabida nos schema teca uoia che con ostin plania, ma su claro, già domingo, buon pochera si insigui analizzando. Bom porque era já sabe assim sigue Leo com seu baile astang. Bom porque era já sabe já domingo assim sigue wake up and smell the coffee. Bom porque era assim sigue também Spectrum ali baixa webs e também nos podcast tang Nelson Shalon e também Albert Willis tudo do nada diferente podcast. Não sei se aqui dá para tudo costa aí. Hermano, ali baixa um link tree. Você não vai com base que tu subir para nos página. Se já houve manhã, se tu isso tem que me importar me de baixa se tem que coi macaco aí. Però se mi ti intendo, se tu esci di un mito un po', mi ti trovi un link tree, antoinami ti vai, mi sa possiamo con facile, ma ti llega e acercarnos via di differenti social media. Schema ta hot, schema ta hot. Vitan, danke, danke. Un disegno sicuro sicuro sigui il nostro ora. Danke, tu non l'ubi da, ti co vostro programma andami, tu il dia e te i back, mendi, qua come giovane. E oggi te mangiamo, Giuske. Ehi, Javier, te mento, papà. Ok, sì, ciao.